Maleifua mai sa, Maleifuanga. Maleifua mai Samoa, Maleifuanga lelei au se talia, tai au manuia New Zealand, male malo tele o Amerika, manisi tafa o le lalo langi, o lo o mafuta mai ai le mamalo Samoa. Tai au manino, le tai au totoa, le tai au matango fio, le astofi, tai au le tupu. Asotofi lua o mati, lua afe, lua tolu, ua whapopo i le atua i le faitaua o wha i o aso le mamalo le atunu, i le soifua male. Soifua maua male lange mama ia vi ia le atua, ona le whaopopo ina pea o le malosi. Ia e meise o le soifua manuia mo o tou, sunga i whawhianga inga mawhaletua, ia e meise lava o tamama tina matua le au sina sina si o tātou atunuu, ala whai mai fo i nei tae au mātango fie i whangunga le lei mai le atua vi ia le atua. Whaafeiloa i atuai mo o tau uma i sunga i whaafia inga so se whata tapua ai mana i o lātou whaletua ma lo le soifua manuia. Whaapea fo i le au sina sina si o tātou atunuu i ta māma tina mātua se ia o lava i se au pito iti ia whaaftai le atua to e maua fo i nei tae au mātango fie whaopopo le tau soifua. I le whaafia inga le mao Samoa vi ingo le atua ya Reverend Esau Asora Viena le anama le whaletua ya upulasi whaafeiloa i atu le anganga whaaloalo mano le soifua maua. Sunga le toe ina le taitai o le ekalesia me totisi Samoa so whaatasi. Reverend Sione Tauliota. Basta visita felava i amosa ma le whaletua i avai tamasoalii. Basta solinga solofa ma le whaletua i a whaavae. Sunga le toe ina o le ekalesia lama o sato e fuata ina. Reverend Tele Tausanga ma le whaletua i a matau aina.
Sunga le whaafiangainga, Reverend Whaaumomo Poleka, ma le whaletua, ia nā tia vai o Poleka. Sunga le toe ina, Pastor Matai Amika Mataia, ma le whaletua, ia Victoria. Pastor Tauloli, ma le whaletua, ia Alieta. Pastor Ainu Umuri anga avi isawa inaya, ma le whaletua, ia Saipeti. Pastor Sangale Tula Epa, ma le whaletua, ia Whai Upu. Pastor Faatili Matulino Samoa, ma le whaletua. Pastor ia Feta Sekali, ma le whaletua, ia Susana. Reverend Awatama Tofai Ono, ma le whaletua, ia Katenari le Ekalesia AOG le Tupalangi. Pa io ainga matama, le usonga pule matumua i tu au malataua, ainga ili tai ma le wa au fonuti, mai se tapua inga so tatou motu mai sai a sua ma le vai whanua, fofoma ai tūlangi sa ole masali au mua ma le launi una sai lua, le a fio whaatui to fale ula la au na amtasi, ma upu ia te ole motsa, talofa lama. Whawhiloa i fō ile, Maleifua mai o le au mamalu sa tatou malo, la na fionga i le au mamalu, la na fionga i tuia ana, tui ma le ali i whano, vale toa so ala uvi le lua, ma le masiofo. Pea fō ile a fionga le tai sili, tai i le vahenga wha au whai e puipuia ia tau tangata Samoa, lau susunga tui la epa au e lua whatia lofa na ioti ai ono, Dr. Sa ilele malie le ngaoi ma le whaletua, mai se matu o tupu mai e ole HRPP. Professor Dr. Afualo Luanga Lau fale tauloa manu butsa lele ma le whaletua, tamali o lo lango ina pea le tautua Samoa, good morning. Ia mai se le Maleifua mai o le hao sina se tatou atunu u tamamatua, tu le epa whai ai ma le whaletua ia maungamu. Matamua whaali a ma le tausi ia senta, alofi po le patuu ma le whaletua ia Vienna. Miti Edwards, pia foi tina matua ia Ailini Tipa Ropeti, tina matua ia Telesia Sekolatika, good morning Telesia, taita pua inga, ia mes foi ina ia walo ia Ulai Mose, ia mes foi Maria, ia Mose Ulai, ia mes foi Maria Ulai. Di tina matua ia o lele matapula ta alo fao lele, se umalo fereti funga, aso vale faalava au man no foalo, fionga ia vui Nicola Wofo malfaltua ia Moli, good morning Moli, felice tautolo malfaltua male no foalo, pia foi le fionga ia laufidi a Rona Faingafa malfaltua male no foalo, Paula Banks, Julia Moli, pia foi le fionga ia le malu malfaltua ia fafangu le ala misa, nga fopula sa lua tele mos ma le tausi ia Susana, ma asili ifiti fulisia inu e tele ili fa so tau, ma le whaletua ia matau. Fatia lofa pouvi, ma le whaletua ia se iuli, fale ula, fatia lofa. Fionga ia lilo fotua manu, ma le whaletua ia baby Fretten. Le sunga ia to alima pope, ma le whaletua ia fai ai noa pope, good morning Noa. Papa oli i Paulo Ioane, ma le tausi ia akenese. Na nai fau muina le ana tupfia ma le whaletua ia moa nanu, good morning. Pea fo isai pele kome ma le whaletua ia ano fale. Sunga ia pali i tele moa nguti a puna olo tango. Ia me se fo ia tapua i le fau ma le whaletua ia. Ma le tausi ia pepa, good morning pepa. Whaletango a i wharani suon ma le tausi ia whiau taito. Pea fo i tamamatua ia whaanaea upo le vavau wa ii ma le whaletua ia whaamadu wa ii. Good morning whaamadua ii, pea fo i pupu i whatu e lia tau ili ma le whaletua ia Filipina, tu au pepe Josefa Setema ma le whaletua ia Koleti, good morning. Momoe malo tani elu tito ma le tausi ia lua timu, Sione Haitang ma le whaletua ia Eloisa Samoa, talofa Eloisa, tau e tia ta afu asua ma le tausi ia Rohini, tiosa whaatonu ni umata, talina patiole stawa, heni au tanga vaia, mau salafa, to a mataio, ono sa i tu whanatu, ia o ki ngā la iki ai o tato mawhtanga, good morning. Haori fia la iki fo i la ia. Solomona, pea fo i le sunga ia Beni, ma whaletua ia Aneta Motunu, Veni ma Anita, pea fo i Veni ma Anita Siliva, good morning. Pea fo i le wii, ma whaletua ia Peta Salue, tamamatua ia se iuli lango fina umoni, Trish le musu mauru le leota, good morning Maria Akiau, pea fo i manuali ia sofa, tau vau rivo,
tamamatua ia pitone talofa pitone tau vau esekia la ulu nei le vau tele wepi ma le tausi ia sita ta titi mo kisiota ia me se fo ile fionga ia tui fasina Birkin tau vau hido mati malanga o ma asia tanga ia olo manu usini ma le falitua good morning Livingstone awelua ia fo ipi wiva manu sina Bert Joseph RJS Tuala Maria Blake Lock ia me se fo tina matua ia silulu Elia tahalofa silulu tolonga ta a matawhai Samuelu a Vito, pia fo ia tamamatua ia whai ngafa miskei ene liko malfalitua ia ana bausa, lau pepa niu peleti sa uwila se pulona whai ngafa, pia fo ilofi posi a moa pe ilua ma Rosita, pepe se itia epa, me se fo isa ngala a pelu. Se aso malfalitua ia Celestina. Liftalenga ia namulau uluti umalu e Sarah Liu Fau malfalitua, to sulu ngā tau mati ma le falitua ia whaau mu elive. Misala au ma le falitua ia situwila. Good morning situwila. Tau finga fui maono ma le falitua ia Diane. Tau amitua na i fesili ma le falitua ia Lisi. Lucy pautalo se walunga ma le falitua ia Maliu mai. Pea fo itu pa i whaasalafa ma le tausi ma le a ingali i good morning. E se tata mala fionga ia matafeo. Ramota Hilton. Pionga ia lono matau ama male falitua ia ngafo se fulu pa uli ului. Talione vitale male falitua ia Caroline. Ross tuile tufunga. Ia me se fo ia fionga ia fau muina po wesi male falitua. Ia tania sinaole baiana uli uli tabai male ainga di falua afa. Male ainga fitalenga ia le musunga uta brown le tausi. Ia tina talenga ia tupa ia le vaililingi moa nanu. Mau mo nanu ma le tausi ia Marina good morning pea fo ile talenga ia ulungia vai luanga se upule mafuta mai Hawaii ia mesele sunga ia lauvao tapua inga le ekalesia katoliko Samoa Ruti Hill i lau fetalenga lio voli tufunga ma le tausi ia Natia good morning liuliunga taari tau whali tau langi Roberti Stewart tole apoa ma le tausi ia Lominga ono fia na uma mana ia male tausi le fionga ia Sula Daisy ia mese fo ile fatalo fa pitoa mo tatou sui tau va le ftalenga ia sa mau le atinga ngai ono sori tamali itimani sa mau male tausi male ai ngali ma lo lava le soifua manuia le nei tai au fo pa anga male maut sa movi ingo le atua o lo mafuta mai le o maua fo isuafa nei tai au le anga whaaloalo e whaafeiloa i mo o tau uma. Ma lo lava le ala usu. Ma lo lango ma lo si tatou pokalame nei. Ma lo fo ile soifua manuia. Ia ai mai se la i latou o e ita nei pokalame. Ke le iloa lava po le ane mea e whei kai fuangi ka ngaka. Ia la ua ie. Ia whaamanuia le atua ia o tau. Ai mai se fo ila le itu lau fau fo ile o tato e vava ai atu ai fo iai. Ia o lea whaatauta ia mai e pale angasiva sane livi. Pale angasiva sane livi. Ma le vaenga le ua le la uli o le fia mali e toa. Ma le vaenga. Ia malo a mo atu tamai vido ngai. Whai main mato pokala me whaafetai fo ia te o tau. Mo le whaalawiloa i nā tili o le mātou pokalame nei. Ia i lātou o e lau te le sila fia ina le pokalame o le Maoti Samoa o vi inga o le atua. Ana le se anoa atou tamai vido na e whairunga le mātou pokalame. Ia mare, e le iloa fo i isi le tamai pokalame anei fo i maota. Ia ai whai pea. Ai pau o le mea ua whaisi to a tele o tou. Wa tu mo uma fale wila eli wa le lo po fiala atu iai o tau ia pale angasiva angasiva ko kikia angasala pale angasala angasiva sana livi ia malevaenga le lauli o fia mali etoa ia se iva ia ku po yengi fale eli o ava no atu iai o tau le tai au ia iai fo le taimi ko ke sipaka i foi Maota Samoa vi ingo le atua i le ula iai se vale. Ia ai mai lunga le matou apio folinga whaafetai tele ni mafuta mai ma le whaafeiloa i mai Arieta Safiu good morning ia ai me se fo ia sio ia kau poule ia
ia Medusa Glory White, ia maana Blue Heart tele lava lango ina whaftai tele a Medusa Glory White, ia mo le lango ina pe o le tatou HRBP ki ngāre mea, ia sa o ai ia le whisiri al fō mai pe ai anu Samoa, ai longa se ngase, e te alati lomi, e te toto pe te... Ia ai lau lua manuvasa te lea saitu mua good morning whaaftai tele lava mon mafuta mai Elisabeta ina malielenga oi mana Blue Heart e tele oka wa over tele Blue Heart Elisabeta whaaftai lango ina le HRPP ia ai mai se lava le anga lei ma le alofa fionga le taitai sili Nina Oscar tai au manuia I lua fionga tole e fōa ma tau sala I ringa noa ai nu ufa apea mai ia ma Blue Heart e lango le HRPP whaaftai le lango maalosi. Ia, o le fisilia lua manu vai sa tele a sa saitumua pa malulua tu lava lua manu pe au le wha leo ina o lo tuafa ia o lea lava e manuia lava ia fionga le tapa au whaasina e mei se foi ia lau susunga. Whawhetai ia lua manu. Whaka, whamole pele o avanoa lau pā mo pale angasiva angasala sa ne livi. Ia male vaenga le la uli o le fia mali e toa lea foi ua. Wa oso mai ia e mu se taimi. Good morning lau a fionga to le foa ma le tau pou o le Mount Samoa ai nuu. Ili nganoa whaapea mai ki ma ata noa o le tatalo me se fo ili whaangiangia o le fu o le tatou malo tanga vai se tatou malo Blue Heart lango ina malo si papa stui ma le RPP whaamanuia le atua le pokalame matango fia le neitai au fo tele pea se vi inga o le tatou atua tapua inga whaangiangia le tanga vai se tatou atu nuu o Blue Heart God bless o le tapua inga whaatai tele whaka manuia fo ilo waso o faolatanga la waki alo fatu manuia pokalame manuia fo ilo waso faolatanga le uso ia faalua kaula good morning HRPP family Blue Heart tele tapua inga tele Blue Heart faftai faalua kaula mo lango ina o tatou HRPP Rosie Hunt ta lofa lava ili neitai au tau sala ainu fionga tole afoa ma le sunga ia Mike tapua ia tu Quincelani whaaftai mo le tapua inga Rosie ia manuia fo ilo waso si TVU party good morning maota Samoa vi ingo le atua ila wa fionga tui whaasina tole afoa whaapea tau sala maota ainu pea fo ile sunga Mike whaamanuia le atua I tau porkalame whaaftai tele lava nia fo ine yaso Stevie afapene ko whaalongo ai ngoi kupe yaso ia ta lofa lava maalo le soifua ma le langi mama laua fionga tole afua tau sala enu usunga ia Mike ma ata noa soifua manuia nei tai au fo le alofa le atua God bless Blue Heart lango ina le HRPP whaaftai tele lava afasene manuia fo ilo waso Lupe Malnoski soifua manuia lofa tele atu mai Sunny Bank I Hills Brisbane whaaftai tele Lupe manuia fo ilo waso whaaftai mafuta mai aso Aiva Grant good morning Blue Heart tele lango le HRPP whaaftai tele aso Timu au wa atito ta lofa and good morning beautiful tautala tole afoa and Mike tole afoa oso ata noa whaamanuia le atua pokalame neitai au fou mai le atua whaaftai uso manuia fo ilo waso. James and Burnett ta lofa maota mavi inga from Salt Lake City uta manuia pokalame mani whaasoa alofa atu uso I kamaiki o le mga wha manuia Samoa ia whaangengia tatou tanga vai whaaftai tele lava e ringi mga whaame whaaftai James ia Ayuta
Aiuta tupua ilei e liu, so i fua manuia la ufionga ainu ma tole afoa fa apea Mike. Ia Blue Heart e langolango le tātou HRPP fa taitele aiuta manuia fo ilo waso. Ia wa makanga o maikama ki ngā, tiosa fa atonu ni umata. Good morning, beautiful, ainu ma le fionga tole foa, manuia le pokalame ne yaso Blue Heart e tele, langolango le HRPP fa aftai. Tā lofa Livingstone awelua, so i fua manuia nei tai au fo, manuia le pokalame ne yaso, manuia fo ilo waso Livingstone. Angela masoe tai au manuia i lua fionga tole e forma Mike manuia le pokalame nei tai au fo. God bless you all. Mafuta mai melepone fa aftaitele Angela. Ia maritina matua ia seu maalofe reti funga. Good morning Mount Samoa bi ingo le atua ta alofa lava. Ai fa ta alofa atu sua fa manu malo Yesu Keriso i lua fionga nei tai au fo ia vi ia le atua. Lona alofa malona ngalelei. Ia whaamanuia tele lea tua, tātou pokalame, nei tai au, God bless, alo whātu. Ia, o tāpua inga, ia mai se fo i o Blue Heart tele, ia mōli tātou lango, tātou HRPP. Asa pese, ia mafuta mai i Wellington, New Zealand, whaatai tele, ia lo waso, pea fo i solo sului, tā lofa tau sala ainu ua fionga tole a fuafa apea mai, tā lofa Mount Samoa vi ingo lea tua, tā lofa Dr. Stui ma le HRPP, lango uma HRPP, good morning vi ia le atua, Blue Heart tele, 5 matua i lunga wha i lo mai, o lo se laupa sene le anga le leo le atua mo sului, mo solo sului ma le ainga, ia ai mai se fo i wana wha manuianga mo le HRPP, and my best, Josia le au, whaafitai ni mafuta mai, whaamanuia le atua mo la wafionga. Speedy News, ia le atua whaafitai. Tifa whati alofa, Blue Heart se laupa sene, 5 matua tolu i lunga, nana winga o lo o maua lunga le anga le leo le atua, mo tifa whati alofa ma le ainga, mai se tātou HRPP. Vai o le ola a le ifi mafuta mai pango, good morning. Tai au manuia ain uma le afionga i tu whaasina tole a foa, manuia tele tātou porkalame, ia mai se fo i o Blue Heart, ia ma le taro sanga whaafitai vai o le ola, manuia le atua mo o tau. Hamo kea, caretaker, Patarika Filisi, Blue Heart tai au manuia whaafitai tele lava, whaamanuia le atua. Roy Asu, manuia lo waso. Speedy News, ia manuia lo waso HRPP whaafitai Jacopo Marina, Marina fale fatu tai au manuia i le lofa ma le anga le leo le li. Lua fionga mamalu, princesa ni maota, fionga ilinga noa ainu, ai maise lau fionga le tapa au whaasina, fionga tole e foa. Pa ia lava lea i le ainga taulangi ma le mamalu i le fale fitu. Mata ngofia le pokalame o le nei tai au, e vave na mama i tangata pepelo, ai ati li lava o na malolosi tangata i tautala i le amiotonu, anga le lei le li i tiu te mawhaiva o le nei aso, Blue Heart tele, lango le HRPP whaafitai. Roy Asu tai au manuia le pokalame mata ngofia nei aso, Blue Heart, lango le HRPP. Paul Esteu filo ta alofa i lau fionga ainu ma tole foa, hapea Mike manuia le pokalame nei tai au alofa atu, Blue Heart tele lango le HRPP. Talainga ia ngafo pula sa lua tele mos fa talo fatu i le nei tai au i lau afionga le tapa au faasina tole foa ma le tausalo le mauta ainu ma le sunga ia Mike fa talo fatu i le afionga le tai sili. Tula epa, Dr. sa ilele malia le ngaoi ma le maenga wha upaya le HRPP, papa anga uma le Mount Samoa vi ingo le atua, wha manuia le atua, le pokalame alo fatu, Blue Heart tele, ia wha angengia le tanga vai o le tato malo tele, ia me se fo i 5 matua i lunga, ma le tapua inga, wha aftai o lo wha ilo mai, ma wanunga le anga le leima le alofa o le atua, mo le fitalainga ia pula, sa lua tele moas, ma le tausi atu sana, ma le ainga lii, ia mei se tātou HRPP. Sia nava te vita ki oa sia nava, tai le mafuta mai, Bauita awelua, ia vi ia le atua whaatai, Venise Arieta ta mapua whaaita, tai a manuia i lau fionga,
I lua fionga maotovi inga o le atua. Blue Heart e tele mai se le tapua inga whaafitai manuia lo waso. Venise Arieta Tamapua. Pea fo ia Tracy Kula. Maleifua whaafitai mo Blue Heart. Lango le RPP. Rina and Lucky ma lo so I fua manuia to le fo ai nu. Mike ma le ata noa whaapea le HRPP supporters manuia po kalame whaalongolongo atu i le loli I Aukilani New Zealand. God bless. Alofa tele mo tama ya Papa Stui ya tapua inga mai se Blue Heart e tele lango ina le HRPP whaafitai Rina and Lucky manuia fo ilo wasoma ave whaalela urori ke ua vea oi. Whaafitai lava ma vaenga Hans Ahim. Good morning Blue Heart. O le tapua inga 5 matua tolu ilunga whailoa leanga le o le atua mo ma vaenga Hans ma le ainga whaafitai vi ia le ali. Tatou mafuta ilunga o tatou apio fōringa e pei ona iai nei tae au ia whaafitai lava le mafuta mai. O ia tele lopo ai sa onga o le ingua lea o kere lopo o Kalifa po talifala sala po talifala sala po Kalifa po ai ia o le ave oi le pa faka ia faka o le na tau su eneni fale eli anaya vanoa mai lau pa se ia vatula iai ia tali ia taifala o sala o whoever ingai lau pa kere iloa po le ale mea e au mai e runga o nga fōringa ika fōringa le fia o le fai le whaatalofa ele iei ni upu ua whai o le whaatalofa ia o ainu o le vai a kuai fōringa e le fia ave pa whaka I li manga o mia o koure I le live al mauta Samoa vi ingo le atua nga o le whanau wa le atua mga o mia ia arura ia ingangi pa whaka ngangi ko ke whiroa ia I mamangwa whaka Pea whape e furi ua ke doe e kaungal pa o i re kia pa I whaka nga le fuke kwa le uru velo I konga ia a tole a foa le anganga whaaloalo whawhiroa I la wafionga le tapa au whaasina le tai au fau ma lo lava le soifua manungia ma lo fo I le folau I langi ma lo le ono sai ma lo le tautua I le atunu ma le fiu e fola mea moni to le foa Ui lava fo ina to tele mai le au tau satani ia e pa lava le fiong pa ia le atua makikifa ia ui fo ia e fa nga fo le fanga me I fanga I le sikemi nga pa nguki ia e ma lo so I fo manuia I la wa fionga le tapa au fasina fionga le tu ia ana ave au malanga tama fa sau le tu malo le fo ina tu ia o le tonu mai pe ia a o le whaululunga o le ainga malosi. Ane fo I le whitalainga I le la ulo le taulau neu. Ia o le presidente o le ekalesia katoliko Samoa I vuti hio nei. A o le autostusi o le puleanga wha katoliko Samoa I Paramata. Ma lo le ono sa ito le afoa. Ma lo le soifua manuia. Ia le nganga nawa nai tasi mo fo ina whaatula watu le fio le. Nganga pa ia le nei tai au le tato maftanga a me se fo ia le. Fo o le atua le nei tai au inu. E da nganga maulunga na, e whatalufa whai tātou paanga masani I tupu mai e o le atunu. Ia e mese whai lau whenua tatofia le atua, tātou whatasi nei aso. Ia vi ia le atua. Le nganga fia me le nganga fia e whalongolongo atu le whatalufa tu vasenga. Ia e vilana ia mese lawa ia James Bernard mai o I whina le Amerika inu. Ia o ka mike mga wha. Ia sauro le upunga mga wha. Ia e whai keke lei pe ai sau mua ka mike mga wha. O ka mike mga wha. Nā konga le la ke pui le lei lawa ia kangaka I o le pā whaka. Nā ngai ke kau e ngai whai keke. Ia mga aku mai fui ka mike mga wha le ngofo. Ke lau lawa le whafonga le atunu. E ngata ia la o tau nal mga wha. Ia ngā o aku lai I o I sawai. Ia e pō mua fo ia I pō mua ko I inga. Ia langa leki karangoa I le marosi whanekria. Alo karangoa ki kangaka I le pā. Ia vai le ia. Ngai e kere ro fo o whaka fo I risi ka mo le mga wha.
Ia wale lei ai nu o te manatu fo ia te fia pa ia fo i matu maftanga nanga o te le pa ia fo i matu senga le so nafi ia le fatasi me lunga matu senga au tustusi ma fai to fa ale YouTube le nei tai au ia mua ma le fionga au fa pai ia Paula Banks fatalo fatu le fionga to le fo ta pa fasina ia pa pe fo ta sala ai nu Mike pa nga la mata to pokalame mo le fo i le fatalo fa i le te sili a takta tu le epa sa lele maria ngoi mal faletua ya a mese fo le HRPP man mia fo se ma fo fanga falanganga ta peneina mo ta to ne tai au to le fo faktai polo banks tina ya fa manuai so fo manuia langi matafi te to le fo a nga solo fo i le tau salo le moto sunga en ya mese fo le manuia mai o sunga ya mai insinia fa moina le tua ni ne ya so fo au lia Mania ni asa noanga famoria. O le insinia famoimohina ale tua. Nongo vinga la. Mo meu to fa te tala tina ma tamama tua e papenana. Tai lava fa mal. Fia foi tato e tato te. Si fa tasilvi inga mal fa tai le tu ala tato pokalame tato fa soa. No lo fa penana mo mori me la to fa ta lo fa la to fa munyanga fa pe foi fa ta lo fa foi moto sa moving le tua. Pa anga lava fa tai lava fa maloi ia toni mapope pa ta lava to fionga ta pa fa sinto le fo ia ma ua nei le I open ta sala in ia te loa talosia i le to ina fa mai wa ta maloi ia na le to li mapope o ka lo fa te le lope yo na le ina yo na aloi ma senina su ia fa sela siak ia talosia i le fa mai ia molia to la anga ta tu pokalame ia te o ta ma pope me se fo I fa noa ia fa pe fo in fa talo fa mai felice a mata vale talo fa lo fionga to le fo ma tau po en sunga ya Mike ma mia tato proclaminete ha fa te tele uso ia fa pe fo I tina ale fa tua ia plasi ma wala le ana so I fu ma mia moto sa movi in le tua fa talo fa tutto le fo en me se fo le fionga ata no ma Mike fa talo fa mai fo I te silia takta tu le pasa le malia le ngoi ia fa pena fo I el van pa fai le HPP Julia Moli fa talo fa tu to le fo tau sal pele ya in sunga ya Mike fa malo so fo manvia fa kai ai tina ma ko senga fa manvia mai na volta to proclame ya so me finai e manvia I me mai fai ona tele fa munyanga o lo fa pena na mo moli mai pa angol ta to proclame baby fighting mai ya wai fa tai lava malo so fo neta manvia tau sala in Mike pe fo ilo fionga to le fo fa pe na mi fata lo fa to le pope I panga lava ya ol matu senga na ni tae pe le sa le ota tae manuia to le fo manu manuia lava tato pokalame ya God bless HRPP ya tu fascina lo lungo matu senga fa pe fata lo fa matu masio fa il noa in ya matu te mata to le matu te mai mo mai I apia fa tu fascina fa ta mai o tu fine ne tai au ia fa pe fo ia me fa maloi ma mia la va fo la ne tai au ai no le ta u le ne tai au o mo wal malosi io e ngata mo malosi ia o le malosi e fa pe na no mo mai ma tu tupu mai ai mama na ia le sau le ngango le tua ia tato o malosi tato te ma futa pa tasi male pa angal tato moto sa mo vingo le tua io fa no mo tu le neta u fo inisio io al mato senga la mat fa nga pele met tia le fa me su po manisi tu le liu le si tu le na esa no la matanga la fa mo via tu ya to a ko vai ko su fo ko fo meto ali me tato fa nga pele le sa no sa te tra yesu po manisi la fa le liu le sia la fa le no fa no tu do fa pe e fa mo via ti to ko so fia poi fa no fo mai fa ka no lo pa ele se pa fa ka ki fo pa fa ka o le fo e popor fa ka ni kumbulonga pa ia per tu langa nai ma lo so fia wa fai si ko akele e va fitai ia fa ka o lo maua pe ale ava no langa pa mo o mako pala inu e de skala mo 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 pale anga sala anga siva
sanelivi. Ia tangata rā ia o lea lau te whaatautai a mai le i kūlau lea le lau lea le mali e Pere toa. si kulaunga o le mea oki e pole aia. Ia ua kofu le uroro. Nunga langa oki mo ia. Pai mea oki a. Ia lea fo iwa mafuta mai ia vai a uma. Ma wele se whaafitai. Ame se fo ia Alex Solipo whaafitai lava mo whaamanuianga. Ia o ngā luafi sau foi, high beautiful, to a talo fatu i nei tai au matangofia i le fionga i ato le afua whaapela le o pokalame ia e u, le fo i le mai, ma lo lava le whaamalosi, le whaingofia fo i le luanga luenga, ai whaamanuia le atua i le nei aso whaafitai tele, ia le atua, ia on mata o tusina o whain mafuta mai ai o tatonu to le afua, tato o se vi ingo le atua, ia o wha talitali mai foi, ia tamama tina matua, mes foi o pa anga tato pokalame malu tai au. Ia ona whaia ia leo, ntia leo tala, ia wha, me se foi i wha aduanunga tato pokalame, tato whaatali tato talafou mai Samoa le fionga le ata noa Mike, ia mai se vi ingo le atua e ta lofa sa meli sa vusa.
So se fuluma le vanu minute ona tale o le itula e balu isini au se talia. Le vi ingo le atua so i fualangi ina le au fai pese katoliko mai Ruti Hill pe ono tau whaafofonga mai i aito le foa ia manuia le malu tai au. Paftai lava in mo le avanoa tuina mai foi awa foi le foi vanga tau al tato maftanga ia o se manatu whaleanganga po se malu whaleanganga le tai au mo tamam tina matua e me se foi tato maftanga uso mutu whawhine ia kiriso o le aso nei o le aso lua o mati lua afe lua sumatolu ia o le whamawina e foi nei malu tai au whaleanganga i lungo penga tu whailangi a wā lava tātou savadinga i le ala le wha moe moe mo le lumanai. Me se foi pa pena o na mafuta mai whia na ialum whanau a tātou i aso i luma ia me mata mata ia pa pena na mori mawina na i o lato mātua a o lato mone i ola mai le tua. O le tātou talala nei tai au. O Yesu le whaavai. O Yesu le whaavai. O le tato tusi whaitau, o le mua petelu, o lona matau pai lua, a matan whaitawina mai i le whai mua e whaangata mai i le whai upo e valu. Pa mole en pe mwhai lavanga e whonganina le whionga pa ia le atua a whaafonga lona nu. O le nei, ia tu e se ina e o tau le loto leanga umalava, ma le wha ole uma, ma le tau pelo male mataua ma tau talatalanga leanga o malava fa apei o tama mea fa tu a fa nau mai ina ia nau o tau i le sua susu fa le nganga e le suia ina ia o tau tutupu ai i le fa o la tanga pe a fai ua o tau i loa e anga le lei lava le ali ia o tau ia o tau o mai a te au, o le maaola o ia na la fo ina i tangata. A ua filifilia i le atua, wa tāua lava. O tau foi, i ati nae o tau pei o maaola, o le fale whaalea nganga, o le aua si taulanga pa ia, e avatu taulanga whaalea nganga, e maalie i le atua, ona o Yesu Keriso. Aua foi si koe a mata le whaitau pe uma le wha le tonu le mai to le foa o le nei e si whaftoi whaafonga mai to whaitau ina le whiompa ia le atua o le nei e tu e se inai o tau le loto leanga umalava ma le wha ole uma, ma le tau pelo, ma le mataua, ma le tau tatala leanga lava, wha apei o tama mea fa tu a whanau mai, ia nau o tau i le sua susu wha le nganga e le suia, ina ia o tau tutupu ai i le wha o le tanga, pe a whai o tau i loa e anga le lei le ali, ia o tau o mai i a te ia, o le maaola o ia, na lafo ina e tangata, a ua filifilia i le atua, wa tāua lava. O tau foi, i ati nae o tau e pei o maaola, o le fale whaalea nganga, o le awosi taulanga pa ia, e avatu taulanga whaalea nganga e maalie i le atua, ona o Yesu Keriso. A wafoi ua i le tusi, whaauta o te tuu i siona le maatu li manu wa filifilia, male tāua, e le mawhai fo i se whaatua i a te ia. E le maa fo i se whaatua i a te ia. O le nei, ua ia te o tau o e whaatua o le nei manumalu. A o le whaatua o le maana la fo ina e tufunga whaifale. Ua avea lava lea ma maa tuli manu au pito alunga. Ma maa e tau sua iai. Ma papa e tau teva ai. E tau suai la tau wa whaalongo ngai le upu, na tōwhia fo i la tau i lea lava mea. Ia whamanuia le tua i le whonga ina o lana whionga le tai au, a whapenana whafonga lana whanau, a whtai tele ain u,
mo le fungenea le whingpa ia le tua. O le tātou manatu wao la ni nei tai au. E whaavai i le tua po Iesu Samoa. E whaavai i le tua po Iesu Samoa. Samoa mo le sila fia o whetalainga po o saunuanga tu sao a Iesu. E whaapea, oi tā lofa ia te o tautu si upum whaasaio tangata whaafia me tonu. E fitu le au whai. Le nāu o tausi le fia le winga o le numera fitu i le tuspa ia, o le ato toa po le atoanga. O na nafi e whaa pe talainga tu sa o Iesu. O i tā lofa ia te o tautu si upum whaasaio, o tangata whaafia me o tonu. Sa tātou whaasoai, o le whaa na o whetalainga tu sa o muli muli. O le isi tolu mua mua, o lea o le a whaapipi atu le tātou whamanatu pūpuu o le tātou mālu tai au na nafi. Ia ona tātou se et lo lea le tātou mālu mō le tai au nei. O le mua mua, o le oi tā lofa ia te o tautu si upum whaasaio o tangata whaafia me o tonu. Mua mua Iesu i le mātai o lusu martolu, alona whai upa su martolu. Oi tā lofa ia te o tautu si upum whaasaio o tangata whaafia me o tonu. Wā ua tau puponi le mālo le langi i tangata. Wā tau te le ulu atu ai o tau. Au o tau wawao foi i e ulu atu i ai. O le manatu foi Samoa e whai le baptisonga o le Salamo ma le wha mangaloino ang sala e Ioane le baptiso. Ai o atu tusi upum whaaseo whai i tangata i utaia e le mana o mia se isi baptisonga po se isi wha mangalonga o na tangata i utaia uma wa sao atu le malo le langi wha peio i la tau. Wha pei foi la o la auli lea na ia mōlia tiu manu matua i le tū la fono ina ia awane i toe folofolo ina le malo le langi a Samoa. Ai ua matua lava matatoe lona folofolo ina o ana pepelo ua maha o ona ai Samoa. E se isi fo i tū o la ua wha apea mai la auli muli mai le fast tau te sao atu i le malo le langi. O mātou nei e ana le malo le langi. Lua, ole, oi tā lofa ia te o tautu si upum whaasaio o tangata whaafia me o tonu. O le lona lua a Iesu, i le whai upula e suma lima. Oi tā lofa ia te o tautu si upum whaasaio o tangata whaafia me o tonu. Wā ua le so o le sami ma lau le ele ia te o tau ina ia lotu mai se tasi. Pe maua foi o ia o no tau whai ai lea o ia ma tangata o kena sili o na leanga ia te o tau. O le ngaluenga tele le nā tu si upum whaasaio o le sa ili o tangata le liu mai le lotu ni ia whaia mea la tau te mana na awai. Wa whetara atu Iesu, wa tautu ina atu nā tangata i se oli i le mea o lo iai lava la autu si upum la au whaasaio. Whapena fo i ona ta amilo la uli la langi lea na mawai nai whaipule to o toru lea na lato woi Australia ma milika fo i mai ma o atu i le fono lea so vale o kitopo le lua afe lua suma lua oka ni la aunga nai whaipule ia ma le lei loa o la atou o lo la aunga mai i se odi. A wā fo i o le fast e soli whaavai to e soli tu la fono lea e feta lai Iesu o le soli tu la fono o le ana sala lava lea. Tolu, ole, oi tā lafa ia te o tautu si upum whaasaio o tangata whaafia me o tonu. O le lona tolu la Iesu le whai upa e suma le ono, ma le suma le fitu. Oi tā lafa ia te o tauta i tau waso. O e whai mai, ai se tautō i le malu o le ai lea, a o se tautō le auro le malu wa maua lea, o wa mau lea. Tangata vale ai, ma le tau waso. Wa o le whea e siri, o le auro ea, po o le malu wa pa ia i le auro. O lona winga, a whaia tautō se tasi i le mamalu, e matua le ai lava ma se moni o lea tautonga. Ai a whaia tautō se tasi le auro o le malu, o lona winga, o mafua na tautō, o na ua mahea o na whaia masainia se manilienga.
Wa oma na whātautoina lea tangata i le mea e ao na ia whaia. E whapena me ia e whai nei i le whai ngā pālota le fast. O tangata pālota wa mahe au na whaia tutuunga mai a inga po o whea ngainga e wha mausali nei le ave ai o tupe. Ina ia toso tuai le nā tangata e a vea masoo o le whai ngā mālo soli whawai to e soli tu la fono. O le whai ngā mālo a wheta lai a Iesu o i lātou nei o le fast o loa a vea ma tangata nu o se oli po kena. O isi la, oi tā lofa ia te o tautu si upum parseio o tangata whawhia me o tonu. Le launa wha, 5, 6 ma le fitu, lea sa tātou whaasoa ina nafi. Ia wa umma o na tātou talanoina ma e le toi o fo iese manatu. Na ona o wha manatu atu o whai upo e wha, ole, oi tā lofa ia te o tautu si upum parseio o tangata whawhia me o tonu. O le lona wha lea Iesu, le whai pa lua suma tonu. Oi tā lofa ia te o tautu si upum parseio o tangata whawhia me o tonu. O tau avatu mea e se fuluai o le mili, ma le aneto, ma le kumina, au atu e o tau mea sili sili o i tu la fonu. O le ami o tonu, ma le alofa, ma le wha maoni. E te tau pia na whaia nei mea, awa fo e tuu o nā mea, o tau tai tau waso, o tau whapilia le namu, au o tau folo a koa le kamela. 5, oi tā lofa ia te tautu si upum whaaseio o tangata whaafia me o tonu. O le lona 5 lea Iesu, le whai upa luasuma 5, oi tā lofa ia te tautu si upum whaaseio o tangata whaafia me o tonu. O tau whamamai i le tua o le ipu ma le tānoa, a o te tonu o te tumu i mea o whaoa ma le a mio leanga. O le ono, oi tā lofa i te tautu si upum whaaseio o tangata whaafia me o tonu. O lona ono lea Iesu, le whai upa luasu ma le fitu, oi tā lofa ia te o tautu si upum whaaseio o tangata whaafia me o tonu. O wai tu tusa o tau matunga mau o whaasina sina ina. O loo matango fie mai whafo, au te tonu o tutumu i iwi o tangata oti ma mea leanga uma. Lona fitu, ole, oi tā lofa ia te tautu si upum whaaseio o tangata whaafia me tonu. Le lona fitu a Iesu, le whai upa luasu ma le iwa ma le torosu ma lua. Oi tā lofa ia te tautu si upum whaaseio o tangata whaafia me tonu. Wa o tau wati ia e le tunga mau o perfeta, o tau teu fōi o lātou o tangata me o tonu, ma o tau whaapeane, ana mātou ia o na pō mātou tamā, pa ua mātou le au whaatasi mai le atou le whasinga o perfeta. O lea, wa mōri ai o tau e o tau, o whanau o tau e na whasi o tia perfeta. O tau fo ia o tau whaatum tumuina le fua a o tau tamā. Me le Samoa, o le tahau o nei sa nuanga tu sao, ma le malo losi e upu na feta la Iesu, au tusi upu ma le whaaseio. Oi tā lofa ia te o tau tusi upum whaaseio o tangata whaafia me o tonu. O se lapta inga ma losi foli nei mo i tātou uma. O upu na whetala Iesu, o upu e le longo marie, ma e tau ngai la ngona mle loto so si tangata. O upu sa matua whaamasi yasi e Iesu tai o e kale si e nāna pō. Sa whaamasi yasi e Iesu whai whiau. Sa whaamasi yasi e Iesu whaapea uma whai pule le malo i utaia. O upu ia na tu sao Iesu i whai whiau. Tu sao i tai o e kale si. Tu sao atu whai pule i utaia. Ma tau tia sau nuanga mftalainga Iesu na tau atu i tai nei. Lea lava e o mai le teimi nei. Ioe, o na wala tau mi milo le mea moni e whai ma mea lea mi o tonu. O le mea na o lo tu lae mai. Ae sila ma mai tau mai tātou. O sau noanga Iesu na tu sao i tai o e kālesia. Ao Iesu? Ioe, e le mi lia upo le tātou li whaola. Le muri tai e tātou tangata mi o tonu e le milia. Io o lai tai o le kālesia, io o tai o le malo. Tangata nei vai teimi o Iesu, e matua malo losi a upo Iesu ta tu iai. Aisea,
ina o walato i mi loa le amio tonu e whai mamea le amio tonu. O le sai le Yesu i e tato malama mai i ta ngata matai tai e kalesia o lato a maia le amio tonu wali liu e whai mamea le amio tonu. Me leo Samoa au ane o tato fefefe o le whetalainga po sanuanga tu sao nei e fitu al tato li i whaola e tonu ma amio tonu i le whainga marone nei. Ale fast. A wā o le whainga māloa na o tangata whawhia amio tonu. O tātou lo nei o le whainga māloa le fast. Leo o wheta lai a Iesu le nei tai au o tangata whawhia amio tonu. E o lava le whaatumtumunga o le kalesia o le ao le māloa. O i tā lofa e te o tō si opu mwharasaio o tangata whawhia amio tonu. O tō o tai tau waso. O tō whapili le namu au o tō wholo a tōre kāmela. O le tofi palemia, o le tofi mamalu sa whahau o le nganga pa ia o le tua i atu le epa. Ioe, o le tofi o le palemia, o le tofi mamalu sa whahau o le nganga pa ia o le tua i a takta atu le epa sa i lele ni maria le ngoi. Le ale mea na whai e taitai o le kālesia e whakasa ma kakorikoloma o la tō whaia whaatalonga i vai le tofi e palemia o Samoa mai le tua. Wala tō manatu o se mea whatau waa lava lea o le ave ese mai o le tofi palemia pe ala tō mana na o iai. Wala tō manatu whaapei o manatu o tusi upum whasaio. Ai seana la tō whai ai ia tokte tuli epa eru ese loa Maleifua po o le ofisa. Ai sea. O a por kiki palpala tokte tuli epa wa le eifi alu ese ai tuli epa mai le tofi palemia. Oa. Wa mai le palemia fone. Le atu langa o iai le palemia sa mo le teimi nei. Wa mai tato palemia na whāhu o e sa tiu man whamsinonga maolunga. O atangia mai iai se mamalu, se matangofie, au se taule leio Samoa. Lipi, te aima se mea. Tani mai o tau tangata whaafia mo te onu lea na mana nao e palemia fia mea. O iai se file mu o Samoa iai nei. O leo tātou anga i atu le tūlanga pangatia. O lea maua mai le au la lafi lea iai le au olapi. Le au mea mongi ia manai tangata whaafia mea tonu leo lo la tau fselinga pia. Le Yesu lea e folo le maota sa mua vi inga o le tua iana malu tai au. O le mea sili le nao no tau whaafafonga o tau le au whaitio ma le au la lafi. I saunuanga po o whetalainga tu sa o Yesu ia te o tau. O tau lava o tangata whaafia me o tonu wa o tau mana nao ia aua ne ilango ina lo na finangalo ona ele whetau i pe leta le whengai ma lau a mio whaatasi e maulangona. O le mea nana, o le mea sili lea wa e iloa o oe lava o le tangata whaafia me o tonu. O tangata uma o le fast o tangata whaafia mea tonu. Ia, alo maia o le tato malu, tae au, po le tato malu, whalanganga, i le nei aso fau. O le tato rutala la, o Yesu le whaavai, ma le tato manatu wau, e whaavai le atua, po Yesu Samoa. O le tato tusi whai tau i le mumua petelu, o le tau pelua, whai mumua e whangata ma le balu. O le tato malu tai au na nafi, sa tato ta uai, le le whangaina po le lafo ia e taitai o le malo, ma taitai o le loto i utai atu la fono se fulu lea na tuina i le atua ia Mose, e tapa sa ina ai soi fua tangata Israelu. Ai le i taitai o na whanau mai le tato li whaolo Yesu Kiriso. Petai, e no whanau mai Yesu ma amatana na ngaluenga whaola, na mai tauina ai ma mauti no le leia Yesu, le amana ia ma le whaatauaina le lei o tulafono nei e se furu e pule a Israelu. Ai wala tau whaapopo le tele o nisi tulafono e ona se lau sumatolu e taitaina a Israelu po iutaia. O le winga se manatu o tulafono nei e se furu o tulafono whaavae ane malo Israelu. Tulafono whaavae malo Israelu taitaina ai
le soifua faletino a toa ma le faleagaga. O le mele ua mautinoa o lē faaogāina i utaia ae mulimuli atu i latou i talitonuga ma latou putuu mai ana mua. Ma salo e faigofia ona malamalama pe a faapea atu e faapea uma lava le faiga lea ua taʻitaʻina ai Samoa e le faiga malo le fast. Ua lafoaʻi le faavae autua Samoa e faavae le atua Samoa ae ua faaogā latou talitonuga po a latou tulafono fou o le fiafia e fai folafolaga pepelo ma tala pepelo ma le tau faleaga. Ua matua leai lava se faavae po se tulafono faavae wa ua latou talepe ma saga talepe ma talepe pea ua leai ma se vaega o le faavae o lo latou faaogāina. O le tatou tala lai lenei taeao o Iesu le faavae. Faatasi ai ma le manatu auau e faavae le atua po Iesu Samoa. O se toe fagufagu ma se toe faamanatu foʻi lea mo tagata uma o Samoa ae mese lava le faiga malo a le fast fia me Naomi lauli fofoga fetalai tuala poni faasio le atunuu faoga olo afua malasi faipule uma le fast sa tiu ma le faamasinoga maualuga le ao le malo le taʻitaʻi le e fakasā faapea fo le taʻitaʻi o le kakolikoloma na ona o ese lava o Israelu mai le taʻia o tulafono sefulu feagai loa ma puapuaga. Le taimi lava na le ustaʻi e Israelu i tulafono sefulu na feagai e lo Israelu ma puapuaga ia ma faatafea e le atua tagata Israelu i Paperenia ma fai ai latou ma pologa Paperenia i le tele o tausaga. Fia me Naomi lauli ma le fast ma e uma lo latou lagolagoina le fast ua o tou lafuaʻi ma o ese mai le tulafono faavae o Samoa. E le tele ni aso poni masina sa outou fiafia ai ina ua o tou fatuatulaʻi mai e taʻitaʻi faale tatau Samoa. O lona uiga taʻitaʻi faamalosi ae lē o fiafiaʻi ai tagata. Aisea ua ua outou lē sa vavali le tulafono faavae o le malo Samoa. O fea la outou i le taimi nei. O lea ua fai outou ma pologa o le soli faavae toe soli tulafono. Ua outou mananaʻo e o ese atu i atunuu i fafo outou te lalafi e malu ai. O le pologa lenā o le loto iai nei, tou te lē fia faalogo foʻi le gagana fou ua gagana ai le atunuu soli faavae toe soli tulafono. Tou te lē o fia filoaʻi foʻi ma sagaʻi ma faipula le HRPP po tagata ua sapasapaia le HRPP aisea auā foʻi na ona pupula atu lava o tou mata ia o tou ia o ko meki lava le oso mai tono tou mafaufau soli faavae toe soli tulafono. O tou o tagata po le faiga malo fovale. O tou fao faamalosi le pule le atua e fai ai lo o tou fia pule. O tou mafaufau ea i lenā e tu e sili ona matagā i le iloa ma le vavaai o tagata mafaufau a Samoa. O le ala lea inā lenā o Iesu ma o te ngia tusi upu mfariseio oi talofa ia te o tou tusi upu mfariseio o tagata faafia me o tonu. Ona ua latou avesea tulafono pono inga mfinagalo le atua e taʻitaʻi ai Israelu. Aua fai lava le latou faafia tamai. Fia me Naomi lauli ma le fast o mai aso o whaingatā. Ona ua outou soli le faavae papa o le malo Samoa e faavae le atua Samoa. O le ua awina atu ai le maoto Samoa vi ingo le atua i le nei malu te hao e whaapitoa lava mo outou ma outou paanga uma. O le ulutala o Iesu le faavae ma le manatu wawao e faavae le atua po Iesu Samoa. O le whaamoemoe maulunga lava i a toe suia a tātou o langa i se ola fau e whaavae i se whaavae mautu. O le lutala la ma le manatu wawao e tasi lava le whaatinga aleanga o le atua po Iesu lo tātou whaavae. Po le whaapea foi e whaavae i le atua Samoa. O le winga whaleanganga o le manatu po se tāofi i a sui mai le tātou whaavae le nai ai nei i lo tātou whaavae tuai. Le anga o le whaavae le nāna teitaina ai o tau i le teimi nei o le soli whaavae toi soli tu la fono.
A ese le nā whaavai. Ai toi whaafoi mai le whaavai o Samoa. Whaavai le tua Samoa. O le nei, o le alu atu fo o le nei tau sanga o lo toa moina lava le nā whaavai ma mawhatu. Leanga nā whaavai te o te whiuhai mautou. Tātou toi fo i le tua malona ngalei. E ala le tātou amana ia ma muli ta ia le lei le tātou whaavai. Ai tati li toi fo i atu lai lumo le tua. I ai mea te tau on tātou whaiam whaatino. O le tātou tusi whai taula o le nei tai au i le mua petelu o na mtau pe lua le whai mua e whangata ma le varu. O loo au mai ai ni whaatonunga whai ngofia lava tātou te whaatino mua. Mua petelu o na mtau pe lua tasi le toru mua o le nei atu e se ina e o tau le loto le anga uma lava. Ma le wha ole uma. Ma le tau pelo. Ma le mataua. Ma le tau talanga le anga uma lava. Dua, whaapei o tama me mea whatu awha nau mai. Ia nau o tau le swasusu whaleanganga i le suia. Ina ia o tau tutupu ai i le whaolatanga. Tolu, pe a whai o tau i loa e anga lei lava le alii. O nai te unga na e whaalau lei ai lo tahala i lumo le atua. Ia peri tamaina o tā loto. A ese le mafi fio le loto le anga. O le wha ole. O le pepelo popula. O le mataua. Matau talanga le anga umalava. O le tau wha le anga. Tau mawhai mea ai wha le anga. Wanei, awane e filifiloi mani tau mawha wha le lalolangi. A umaloa na ta whaia mea ma tātou whaia nei mea. Ma ua sila lea tua wa ato toa mana lei. O na wala au mai lo lea o ia. O lona winga, o le wala au lia, po le mteise lea, lo moa tono le petelu e lua. Ia a lona whai po he whangata mai le walu. O le whapea, ia o toa maia ia te ia. O le maaola o ia na lafo ina i tangata. A ua filifilia e lea tua o tāua lava. O lona winga, ua whetalai po o wala au mai lea tua ia i tātou whaatasi ma Yesu. Wa o ia o le maa sa tula fo ina tangata pe tai wa ia filifilia whaapitoa lava e lea tua Yesu ma e matua tā ua i lea tua. Lona winga e tā ua tele ke liso i lea tua wa ia tu inai lona mamaru. Mana tua foi Samoa ina ua wha taunu ina Yesu le tau langa o le whaotanga i lungo le sa tolu o i nana tu inai loa i lea tua o na mamaru uma i a te ia. O le tāua le nā o ke liso i le tua o lona mamaru. E whapea fōi lona whaipoe onu, a wā fōi wa i le tusi whauta o te tuu siona le maa tu le manu wa filfilia ma le tāua. E le mā fōi se whaatua tua i a te ia. O tangata fōi poe e tali tonu ia Yesu, lato te mauaina fōi le manu manu. Whapea nāna lato mauaina le mamalu, o whamanianga mo o tangata e talia ma talitonu moni le atua. I te whaipoe 5 o tau fōi a tinae o tau e pei o maola, o le whaleanganga, o le awasi taulanga pa ia, e a watu taulanga whaleanganga e maalie i le atua ona o Yesu Keriso. I te whaipoe i o tau maia i a te ia o le maola. O se e o talia ma whātua tua i a Yesu, ua ola o ia. O ia foi wali ua e vea ma maola. O tangata o talitonu, talia Yesu o vea i lato ma maola o fausi ai le manumalu o whaleanganga. O i lato o osi taulanga lato te avatu taulanga whaleanganga e maalia i le tua ona o Keriso. O se tasi na o whamanyanga mo tangata wa la whai le tangata tuai. E talia loa ma wha tua ia Yesu. Whai marifai poe fitu ma le varu. O le nei, o ia te o tau e whaatua o le nei mamaru. A o le whaatua. Po o le whaatua o le maana tula foina tu funga whaifale o a vea lava lea mo maa tu le manu e au pito alunga. O le valu, o maa e tau suwai, ma papa e tau teva ai. E tau suwai la tau a whaalunga tae upu. Na tō fia fo i la tau i lea lava mea. O le tangata o whaatua ia Yesu, o iai fo ia te ia le mamalu o Keriso.
A o lele whātua, wa leli ua e vea I lātou o ni maola, po ni tangata fōia kiliso, a o tangata o loo tau, teva pea, savari e pei o nā, e tau suwai e tangata. Tātou vea ai tangata whapenapi, mo tangata o ngai e tātou te loa. Fia me, ma lauli, ma le fās, ma e lo fia le fās, toi sa le whao. O alofa muli pō le moto Samoa ingo le tua mo o tō uma uso ma tu whawhine e kiliso. Ia awane iai nisi e tau suwai uno o tō. E a vea o tō ma maola, pe a tātou fo I le whaavai. O le mea moni nā ma le whaamaoni e tātou uma ia e langolango inga le whās. E a vea o tō ma maola, pe a toe fo I le tātou whaavai. O lo iai Jesu whaapei o le tātou tala, o Jesu le whaavai. O le tātou manato o au, e whaavai le tua Samoa. O le whaavai o Samoa lo iai Jesu, o lo moni mau, mai le tātou tusi whai tau mo le nei aso, o Jesu o le maaola. O lo whitalai ma wala au mai pēa le atua ia I tātou, ia tātou watu ia Jesu, ma le wha tua moni ia te ia. O na vea I leo tātou ma maaola wha pei o ia. O tangata fou, tangata o wha fowina I le mamalu o Jesu, o le mamalu fo leo o li iua ma vea I tātou ma maaola o le tara le lei ia ke liso. Me le Samoa ma lau whaafonga, ia, o le tātou malu, wha le nganga le nāni nei tai au. Mana tua, o le whai le amio tonu, e ola ia le whātua. Tai lava e inu, tai mo le avanoa, tu ina mai, a wafo i le malu wha le nganga, o ta māma tina mātua, a me se whai pāanga le moto Samoa, tai lava, manuia tātou waso. Malo, tai la wafionga li tapa au whaasina to le afoa, ia mo le malu tai au, nei tai au, whaafonga fo I le malu le atunu o I paanga uma, mo te Samoa vi ingo le atua, ia e meise lava, tina amata mama atua o e fia I le malu tai au, pe ona whaatulanga ina I tai au tai tasi. Fo I le vi inga I le atua, ona o le tima ia pea o le tātou wola, whaatua, ia, e au ngā mō tātou uma e le na o le itu fo I la. E au ngā mō tātou uma o e o tau malue lue le whaatua. Pe I o le wha malu tai au fo I le asoa nanafi. O whanau I tātou uma le atua. Pe a whai tātou te tūtū mau. I le whaatua I le atua. Ia, vi ia le atua I le na upu nene I tai au. Ia, e sanga wha tupu te le inai le fia e wha fonga. Ia fionga pa ia le atua, ia o le soa susu e le suia, pe ona ia ile nei tai au whaatai tele. Ia e toa lua la I la tau ua mu I le upu a le atua. O le mea fo I le lei ai, na wha mu mai lava la tau e le Facebook, ma la tau komeni ma la tau o winga sa whaali mai. Ia wha mu mai loa la tau le Facebook, whaatai fo ia. Tālo sia ia toi maua se awa noa. Ia e toi ta tāla ai le loto ma toi le lein ma fau. Au wala vane I ula se si le upu pa ia le atua. Pe ona fautua atu pea e le se upu atu le afoa. O le upu le fionga pa ia le atua le oke. Ki ngā ingala o sunga whaitau. Ia ai ia manuia le nei tai au e whaafonga anga le malu le atunu. Mike, ia mai se vi inga o le atua. Ia tātou whaangaso solo, tātou pokalame pe ora masani ai. There are some things I may not know. There are some places I cannot go, but I am sure of this one thing,
Luas fulmale tasi minute ua te ainei le itu lai valu isini au se talia. Le vi inga o le atua na langiina i le au fai pese. A sofitu mai fasi to otai pe ona o tau sila sila a pe ona o tau whafofonga mai ai i oe e moni lava lo watua. Ia, na ia fo i le, whaftai fo i le insinia mo le vi inga o le atua. Ia i sanga whaapopo ai pea i le upu fola le atua le nei tae au. Ia i le whaatua i le atua. Ia ton fo i a whai fo i wa. Mu le loto ma ua ton wina fo i. Ia le whaale tonu o le olanga o lo whaia pea i ruma o le atua. Ia e te le tau aru la beba aise whaife au. E ngawi i fua i lalo vai o lo loto. Ia ma e ta tino atu i le atua to e whaafou lua maftanga. Ia ma e muri ta ia loa le fina ngaru pa ia o le atua. E pei ona whaia mo tātou uma ta i tasi. Ia ai wha maa lo lava le. Maa lo lava le soifua manuia. Ia ai le kamuta wala iseneina i au se talia. Le tamali i Samoa i atupa i o le vailiringi mau mua nanu. Na te fausia farisa mo tapua inga i le atua. Hol te tele mo sa ili ngā seleni. Ai tua fo i ai e ka le sia ma fio anga. Pe ao o mai taimi o whaingata po aso fia fo i. Fausia o so maota malawa. To e whaateleina o lo maota. Sorry. To e whaateleina o lo maota o lo iai nei mo nisi suinga o le sila. Na te fausia ina fo i whale whaopopo mo ia po cranny flat. Pe a whai o iai se lao lo whanua. Te lela na fisosoani na te siaki ina ai. Se maota fou o lo ofua ina e te whaatawina. Po o le lei ato atoa lea whale mo oe. Awa ne i whaase ina o ele i ila mai o le vali. Ai o lo tele mea e tau o na whale lei o lea whale. O le tamali i Samoa. E te whaatalo whaatulava i ai wha Samoa mai. Tala noa i lau lava ngangana Samoa. E iei fo ilea o nanga le whale tua i a marina mo le tusia ina o le ata o le manumaru. Ta pua i po le hall. Ia a o lo maota fo i malawa e te le tautinga ina. To e sa ili tusiata. Maua uma le unanga tupa i o le vailiringi mau mua nanu. Ma le whale tua i a marina. I le taunga tau le soifuanga o lo i nei Samoa. E fesoasoani tupa i o le vailiringi mau mua nanu. E tusi le oka o whale i Samoa. Pule oe pe whaatau i nei pe whaatau i Samoa. O na tōtonga, o na alua ne lava o le kāmuta Samoa. Whaapipi i loa a wa taatitia o na tōtonga umalava. O le ngaruenga le ai se uru ti ngā ua whao ngai Samoa le se leni. O le ngaruenga mo whaalave i oe. Po o whea lava i te alala ai. I au se tālia po o niu sila foi. Wala au tupa i o le vaililingi mau moa nanu. I le telefoni o wha tasi valu. Wha o lua. O wha tasi valu. Wha o lua. Mo i la tau ia sa. Iei fo i le tātou ko meni lea na. Tusi mai lea so sape. Ma whai e tupai o na whai se sona mo i Samoa. I oe. E ma whai uma lava e tupai o na whai tino. So se ngā nuenga tau ka muta. E te whina ngalo i ai. Wala au tupai o le vaililingi. Mau mo nanu. I le telefoni o wha. Tasi valu. Wha o lua. O wha. Tasi valu. Wha o lua. Mo nisi wha amatalanga stele. Ia, malo lava i le mamalo le tata watunu o le maafuta mai nei tai au. A o loo tau seki mai fo i le telefonia le ata noa le te sa. Ia o lea ua iai ia na isi fo i whaopoponga mo le tata o mea alofa i Samoa. O le whaletua ia Elisabetta Masling e alala i Wellington e New Zealand. Lea la ua lafo mailo na maa au. E lima se lauta la New Zealand. Mo le wha moe pe o na tātou sa ili se le ni ai. Ia ai whapena fo i male lua se lauta la New Zealand. Mo lana restala i le HRPP. O le whapopoina la ia po o le tupela ua maua i tā la au se tālia. E ono se lau tolu se furuma le ono tā la.
ono se lau tolu sifulu ma le ono tālā faafetaitele lava i laua fioga le faletua Elisapeta Maslin ia o lea o le a faao uma atu lava i Samoa faamatalaga o le tatou mea alofa ia ae maise ai foʻi lau resitala lua se lau tālā niusila ia mo Samoa e tusi lava i le lua se lau tālā niusila atoa ai ma lona faaliliuina i le tupe ausetalia ae o le a taʻu lava i Samoa e lua se lau tālā niusila lo lau resitala faafetaitele lava i laua fioga le faletua Elisapeta Maslin mo le fesoasoani mai le tatou mea alofa ia ae mai se foʻi o le resitala aloa ia i tono le tatou HRPP le afioga ia lilo fotu a manu ma le faletua ia Paipi Freton e mafuta mai Hawaii i New Zealand i Hawaii mafuta mai Hawaii ia o lea foʻi ua au mai le latou mea alofa mo le tatou faamoemoe tasi le afe 5 se lau tālā Samoa tasi le afe 5 se lau tālā Samoa moli atu faafetaitele laua fioga lilo fotua manu faapea foʻi ma le faletua ia Paipi Freton tele o mea alofa ua le gata i le auaunaga le maoti Samoa viiga o le atua ia a o lou luaaga lelei mai foʻi tusa ai ma le tatou langolangoina o le tatou HRPP i so o se vaega faafetaitele ia pei lava ona lauina atu ina faailoa atu i le aso ananafi ia o lea o le aso sa ia e ave ai le tatou tupe ia mamaua atoa i loa le aufaiga o le tatou tupe sa faaliliu atoa ma i latou uma lava o e naga lelei mai mo li foʻi le faafetaitele lava i le suga i le faafeagaiga a Raven Awatama Tawhaeono faapea foʻi ma le faletua ia Katenari ia o lea ua maua mai le mea alofa 5 se lau tālā i le aso anafi i lau suga i le faafeagaiga Raven Awatama Tawhaeono ma le faletua ia Katenari o le ekalesia AOG le itupalagi faafetaitele le lagolago mai i le tatou faamoemoe ia malo foʻi faafetai foʻi mo le ekalesia ua auau ai le tautua i le atua po le auaunaga i le atua ia o aʻu matua i tumu aʻu le fiafia ma le olioli ia le aga o laʻu ekalesia le aga o laʻu ekalesia na talu ai lea ua mafuta mai le ataatanoa le tesā se ese le la lelei o atanoa ia le atua atanoa i ona foliga o le atua foaʻi lana fanau po a lava ae pipiʻi le atua oka e faasain o i le atua malo le soifua manuia i laua fioga i le ataatanoa a le telesa Crichton malo le tautua atunuu lenei taeao o le aso lona lua o le masina o mati viia le atua atanoa e le faʻitiitia pea le viia i le viiga i le tatou matailelagi lana pule faasoifua ia ua taʻitaʻi mai ai foʻi le soifua ia ma lo tatou ola ia i lenei foʻi taeao ia o le aso lulu ia e viia pea le ua maua le tatou fesootaʻiga lenei taeao ia e tulaga lenā e ave ai pea le faafetai ma le viiga i le atua ia i lana pule faasoifua ia le ua tatou iai lenei foʻi aso fou lo tatou savaliga atau amata ia o lenei foʻi masina fou ia o le masina o mati patalofa atu lai lenei taeao i lau suga nuu lau afioga tole apoa ma le suga iā mai ia e le gata foʻi lea o le paia maualuga o lo tatou atunuu ina ai o tatou tamā ma tinā matutua ia e le gata i lea ia o le pule mamalu ia alii ma faipule ia o le afioaga ma le afioaga ia ia pea le alofa o le atua i le faapofoga a le tatou atunuu faapofoga tapuaʻi ia i le aso ma le aso le tatou polokalame e watu koe le faafetai faapitoa ia i latou ma lava o lo tapuaʻi mai i tatou upega tafailangi i le api o foliga ia le gata i lea ia o le YouTube ia o le mawhai ai o na tatou wheiloa i pea ia i le aso ma le aso vi ia le atua ia a o le whaafetai le nai le atua foi ia ai foi na i nai o tatou tangata o lo mai mua mai foi ia e ala e lava i Samonei ia o nai o tatou tangata ia foi au satalia mātou te whaataro whatu mai Samonei
i le nei po'i a tai au pou, tai au manino, ia o le tai au a mai e lo tātou wali whaola, ia i tātou, ia i le aso, ma le aso, ia o le whatalofa na e talofa lava lau fionga tole fua, ma lau sunga e nu, ia ma lo le soifua ma le langi ma mai le nei tai au pou, tai au mātango pia. Ia, tātou tau whai whamano i le alofa ma le anga le o le atua i lau fionga le ata noa te sā. Ia, le aua, fo i wa sila mi o fo i le mamalo le atu no. Ia, ma whaafeiloa i mai fo i lau fionga i le ata noa te sā. Ia, la i lungo le tātou apio fōringa. Ia, a i le se e atu la i le fionga le tapau whaasina i atu le fo ata noa. Se i whaate atu ase o tā upu lea manua o maua. Nanga o ule o kau ngaro. Ia nanga e vave fo i ona o alu i te ua o alu ele umal tātou pokalame. Ia e lo fionga le atata noa na o whaalongo i le saunoanga le fionga le tai sili ane nafi whaapea lan whaamatala. O lea ua au mai le avea ia le loia lea o lo o tū nei mo le whaamasinoga o le sa tūla i mai le loia sili mo mua. Ia malea fionga fo ia fia me a tamaitai parimia ia fia me a o atu le aso se fulu tonu ele i au maia ia ele itali mai ne a ele i uma ia ua pā loa laisene ma ua ave loa lana apalai e faa lea o ngā ina loa na laisene ma ave ese ma le case a e laua fionga la atata noa o au lai faa te ia o lea la o te faa pea au ia ai o lea fionga i lo ia sili le ia i nei. E na te whaia wa o le ngaduenga lea lo ia sili. E na te tū mo le malo. O lea la o te whaapea uia. Ai o lo ia sili lea na te whaia. A lea la o te whaanonga atu o prenda. O le fesili la o tupe la ai lea e tatongi ai ia le lo ia lea la o fionga le atanoa. E whaate ia le lango. A o lea lava e oi le atunu lea ima se me tasi. O avea mo le atunu le atoa tai miliona le ana na fola nei atu la i mai o kai miliona le ia la o fionga ata no o so wa una ia la ngona fola to le fo ia malo ai le tali mala no ngo vinga la o le fasili ai no po ai la te to ngia lo ia le o prenta po ai la vinga la wa lea e tātou te loa leo mta upal malo e whaangare le loia siri. Mani. Ia taita ia tatanoa ma se vaivainga. A whai e whai e loia siri le iei le temi nei le case lea. Lono vinga ua toe a kensi lava loia siri. Ia lea o le mta upu lea. Lea lawa manino le lei le whawhong anga lea tunu. Pea fasili ainu. Kailo iai, a lau te tonunga whingale. Longo winga o prenta to atasi ale se kia uma mea nei. Wawoi, e le mawhai ona tūle lo ia siri lei nei. Wa awatu lo ia siri lei nei. E whai alanga whai unga. E sori whaavai, to e sori tula whono le melea. Ai taluai. Nea lawa mai lo ia pinale ese mai lo ia sidel malo. Longo winga la. O mea umane, o le loi ale to tasi le ai pusinga mene lea la leo te tali tonu ai, o le tali la, yo e tongi i finali tupi a tangata le atunu. Tusa i la uati le tiloti ai, tusa o lea lava matua i milion ngea le nei loia, i tupi a le atunu. Ai leo tato iloa ma mau atu lava, wa leva te luna tolo le whamsinonga lea tatanoa. Na tolo mai lava le amatanga lava. E o mai a le teimine o le whainga maro. O lo tolo, o ai la le tolo ale O fia me, po o prenda le korkoloa, po le whamsingo siri le korkoloa. O prenda masakiu? Ia, po le whamsinonga mawalunga le korkoloa. O fia me, po ai, o la tau la ia. O e whainga le atua a tatanoa. Le wahau mai tu tonu. Le wa matana mana malama le atunu. O tupe le atunu le to tongi e mene. Le au to tiki alu le kolo. Le lau sau noa i lole le fionga le
le KC le na sa New Zealand Harrison le lau sa no nei le QC le KC le fai o tu le so sfuma tolu masina nei ai le mai e tonu lato moli maum lato tala tustusia ma tu nang papena ia ole ia manatu lona ia wa taron se elona ia e papena ona fale angai na loyo mai tai le matalier KC le me pe folinga mai sau de KC pe le folinga mai fa ka longa I vai e lo ia lua tau sang ona makua le rofa ata noa ona makua le rofa le la tato va ai nei ole lo ia le na fautoina fia me le na tupo le fa blave la lo fali ai me fai le wa to e mai la beton le to e mai la beton ale lo ia foi le ata noa le na mo me foi le tusi le no fai tau le tusi ole tusi le tusi fa sia fo se tasi fo yotina ele lo ia le a wa foi la to fanua o fanua foi na sa e tu e fai le lo ia le na te fina le fa mo inga le liu le venga fanua mo le si tangata ale te le fa le ton nena no fai tau tusi le ata tanua lo ave foi tan netina o society o lo ia e vinga le lo ia le prenta le era tato baba ai le dei e sawa le up e tu waia e fai mai le te sa ili la tu nu po ai ton wale tangata le ono fautuanga nei ia vai manino e la sa le KC ole lo ia mawalunga lava ole lo ia mawalunga o sa mai fafo ta uiai lo ngovinga la tato baba ai le susuto lo masina nei o na fo te lo ta na maweli unga fam sinonga le tamai tai palmia le va te le solo fia me le wole me malanga le wole me malanga le wole me malanga same old excuse le fai le la wa vai nei temine atata no tu sai male fesila inu la ta tu nunga la tu tongi tu pen malo na mo mai mawe tu pen malo e tu tongi tangata fa pe nei au tangata ne na tale per fa vai le tunu la mo ko konge ka ko tangata umma Samoa la tu tupe e ko konge le no ia ka le per fa vai le tunu makangakange no ngovinga o le fana le tunu ia kupe e ko kongi e sori fa vai sori kula fongo ele make sense le wa lua ma le afa tau sanga o fa atali le lo ia siri talwai ia ma river le no ma termine atata no ona risi mea o mai no no malo e fa to ese me le tunu ia pe o tali atu na ia si vai vai nga e sa no iro fionga le atata no te sa Mano faafetaia foʻi iau te ia ua ia i le tulaga hoi le ole ae tilo ia i le mea ua tupu titilo le mea ua tupu e matua leai ma se mafuaaga e alaifua ona afia ia le fioga iā tou la papa Brenda Heather latu ai ma se afiaga o lai ai le lo ia sili a le atunuu ia le sunga le ia su'a heli. O ia na ta tauna fa tau teia le mata upule nei. Tau mata upule nei e fa ti ai po le tupe alu le tato tunu. O le pesi mai fa mai le se tupe. Le se tupe le tato tunu. O le e vai atua e awa o le fionga ia tau le papa. Ia e faila na falelo ia po i lea tuma oti o le la ka ko ke mala uma e te le fo ila le tupe alwai e te le tupe alwai a le ua ave fo ile o le ua tele mata na wala wa sa no ile isi tu si fa siale ua ave fo i oile so sa yete ale lo aloia Samoa o le mata upu lava fo ile o le loia fo ile o le lo apia le fionga ia tau la papa. Ia wala ia tole fo le mesa o sa tuna fai. Pe fa fo i mata upule le fionga le tamate pane bia. I o le loia sidi ale a fo ia le loia sidi le tato watunu. Fa handle la ia le a fo le case le na.
ia e fo e tau fo ile te mai tai lo ia le fionga ia tau le papa fai le mesao ona fai le mesao e fa fo pe ia le kiss na le fionga ile te mai tai lo ia sili sai ia e o ile a fo ile a fo ile officiale o lo ia le tato tunu ia pe ia ona e ta no to le po me tonu ala le o le conflict of interest de le vale o lo ia i to tonu matau pune ia le malo le wa handle ai fo ie ele fionga tau le papa ia le case there ia ale fo ia o le fo la ka ko ke kilo amata to ba ai i te le o le taimi le te le o le taimi le wa laps ia talu mai le fa tino ina o le finangalo ho le o le tionga le ponga petalai male komiti e fa te ia le sunga ya tule e pa mala le pule mai o la to finga mo le lua tau sanga wo umi fo yo o tau pina nama tau ele o ia ma se ma fo go le fa pe e tau mo fai e tope atu ia fo ia mata upu nei ai me se lava le fionga te sili ma le fionga le to fai ala le pule io ona ma fo lo le ma ku se amene po sa o ia la le tala le e fa mai fo le o le mea vale o lo pina ngalo ia le fong fetalai ina ia tawana fa umi ia le be ia uma le a po le tulanga le ia le paia inga le nei lo na sufitu ele o ava noa mai atu le epa awa nisi fa mtana mo kwa fefe ala ia mo kwa fefe ala ia le fong fetalai mal to tele o vaenga ale tu al fatu tu ile tu Samoa ia tu le epa mo ile wa ia le pule e pe na la to fai mai o mo kwa fefe ia le vaenga le ia tu le epa ile tele o mea e ua tau na fa ton watu ia ile anga inga o le fainga malo ia ai o le fo ilo manatu to le fo ta fa pe uia e ese manatu fa pe o le pana tu lai mai ia le topa ile afionga ia tu le epa ile sunga ia tu le epa ile fa tu te o malo fainga malo ma pa atu le tato tunu ta fa pela e te tau na ave ise ave noa e o mai e tomu tala noa fai mea fatasi o fono fatasi le pane meni o ina o le tala to ile to fale ia tu le epa e fe so sonia ia le fala vela e le mana na ola i to inga mele na fa pe o le fa kongo koe pe o le fe so sonia tu ia o le tangata ua loa tau sanga o tula i mai le ile apo ile tofi pale mea ia wa fika lava ia tula epa lua se fulu mon tupu tau sanga ile pale mea ia ai sa tu pale mea mo le tere o tau sanga a tula i mai ia le fionga toki lau ia le fonina mai o le ai ile manastu lava o tai o le fatu tua ile tua le o lo uma la come la tome e tauna pai e a tonu sa e pa tiro na e le pale tonu le o lo tu le mai pia masina tausanga ia le afo ia le fo ino fa fita uli umane fo ino fa fita uli umane e pela e te loa ina a tonu ala sa o tele le fa upunga le feme e fefe ia tu le e ko la kupula e pe kongo ko ka ufa kongo aku ia le fainga me le tato tu ale mela go lo ia le tato tu no me le pia tu sanga o mavaia pa tu te ia mai le afionga ia tu le le hai se me o paleto le hai se me o talo o paleto le foi na tato lo nei ia le tu langa po le o tu inga u mai pela i tu inga ia wa vesi ene le sa no tu le panana il va enga le o mai e ta mai fa ma ni o tu inga na pai ale ole le uma le sona ma pitu aso ia ole ole ia lo no wi ia ole alu wai ro fa pe ia le fa ma sinonga la to ile mata o pule nei wa le la o to lo tu le so to ta si o masina nei o
wa po o le masina le o matia ia mata upu ia tu le epa ma o le tele o isi mata upu la o pionga to le po mai no ia o le fa pe nei mai o le vana fia o mai to tonu ia mata ia fala vela o le polo ka o mai I tato fa msinonga I e ta tau ho I le pionga le fa msin sidi ma tau ma pai ise a wala le sa wala le ilo I nai mata upu nei ilo ai mata upu nei ma fai ini fa ai u ai tu le tato tunu o hanga I luma awa o le ai polo ka I me nei o fa msino ma le maua ia se awala po ile le po ia mai fa fita uli le o lo ye le anga I lo mai le tato tunu pe tato te toi foi ile toi fai o le fai ngā pānota ia pe fai sisi fuafua fai sisi fuafua ngale le e a fo e tau fia I loa ia fetau tau inga le ia temi le nei anga I lo tato tunu anga I lo e anga I lo tunu anga I lo ia pe o se manatu na lau fionga tole po ma lau tunga no ia mata upu nei wa tula I mai le temi le nei ia wa o lesi fo ina tu langa pe ona sano ia le mata upu le fo lo a fiel tama tai lo ia tole pa le mata upu le a inga le mai ia tunu I mamau ia matua lua fe sulfa na matai sau le lua fe suluono sau ai o mai le lua fe lua tasi ia o lo sa meme ia fa pea ele o ia se fa I unga le lei wa pele o ele fa se mata upu nei ia pe wa tatau lo il presidente o le sociolo ia Samoa pe ona tusi mai ele a inga le to le po mai fafo tusi mai fafo li po tia mai ia me fa pe nei o lo fai al me la si le una danga ia le la wa me I lo le a inga le mai fafo le wanga I lesi lo ia I Samoa nei le me la te fai tu ai le anga o le fionga tau le papa o le lo ia si dia le tato tunu sa a vea fo I malo ia si dia le ale a fo ia le tato tunu le la vea mai tu ai nga mea o te fai ngoi na u ia fo le o nai mulu nga veve ia pi fo ringa mai fa fai ngo pia le matau ai te le fa maoni le o lo ia ton ia se tanga Ereng murmur a ngā mata mai fefe, le o vau fefe. lua ale wo o mai le wo o mai le lua fe lua tasi le tusi fai o le ainga le e le fa le tonu o lo ia o lo no e te le na po ila ma le fa mao ia o tangata o lo te ia le tanto o tunu ia michel fa tu le tanto o tunu o lo ave e tangata po ia maulunga ia o lo ia le sa ve ma lo ia sidi le tanto o tunu ia e te le fa le tonu le o lo tu lai mai ai o hale po le po lo si le fia le tanto o tunu ia le na pau fo ia se mata upu fa pe a watu le fa tu tuanga o ainga mai fafo le fa tu te o la to mata upu ne to tongi le se le tongi le a po le tu ia ar pa na vela ama kwa ke le a le te le fa no pesi le fo lo si le fia na tato o tunu ia le mata upu le fionga ia le fionga ia tuanga le o lo ave nei masui pa le bio le tato o tunu o le se le ni fo ia le o lo a fia fo ia le tamai tai le sa ave fo i le ma tamai tai lo ia si ni al tato o tunu le fionga fo i le maiava wiskota petero o le fo iai lo fasala ina le tato society alo ia il temile nei ai I lo amana tu iai to le fo wata tau ona ia fo I wata tau le malo ona faise tu la fono anga I le fa maonio o fo yo tangata o lo tu ia I mene tau ona faise se tu ma fono tapu ai mene na le fa maonia lava savali e se lo matangata nei leanga ta wale ai tato tunu leanga o lo fa adia I pea ia le tana feangai ma le fe tau yo ko me o lo fai o le tato te o I tatongi tupe fia ia li mata mai tai a lo ia le tato tunu
A le lau tātou tilo nei ai, i te leo le whamaoni le lātou te whaia, ia i te tonu o pisa o le tātou nu. Mai o te langona ia mo langolango ina se manatu, ina ia whaia se tūla pono ale mālo, ina ia fia umai tangata nei o lo a fia uai o le whaasalanga ia whapea, ia ave eselo topiloi. Ia le popole ei wanga le sawaria kwa koe maua le si avanoa pa inga ruenga ia maua ia le tupe ai te alofa la te o tupe a tangata o lo alu e tutongi ei nei lo ia ai te le maoni le o lo ia e foi le si mata upu le o le whaatau wina se masini a te tasi foi o tamali i mai pa ia lea e a foi lea ufa pe ai polinga mai ele o anga i ruma ia le na po i matau ai o te tau tala lava uia i le wha o tangata ua ave i ele tātou whātua la tau te whai mo tātou sui i luma o matau pule matau pu hoi leo lai a hoi se matua se ai le o te ulanga hoi le wha anga i luma wana pawane ave oe i o official society lo ia e na fa mai le ia la se o kusi i le penga koe ngai koe lo ia no mo sina tem wala ngolo ia le upuna mo sina tem ia pe tu langa na to le forma ma enu e fa tai fo le o ngai mai am ta upune e ta to te to tiro le ia ia i le tu langa le mawo lungo le tiro ta to nei le ta to te le don ia po ia me o tula kon ai ma o lunga fa ia lo ave ia o lo ave ia ai va e le fa ma le fa ma ni no la to tu fi mo la to tute to le forma e no ne ko taia malo le sau no la fionga le ata no te sa moni le ia sau no nga dei ma se me fa le ton ia ta mai tai foi sa la unga dei foi ile rule of law ia o fea oia ia o le o tangi mai si ai nga te re tu pe o mana tongi ia le ma se me tasi ufai ngana na va tu le rule of law ia break the law on ka ua mai darling wa kele mai le tupe le ara mia mo le tupe wa mata na manumi mata le afu ona I know na la tu le meo sa o rule of law ai e mai fu meo rule of lies me ro tato ele ole no ia fo ile na tu ma lo si e te atu le atu e whaafo i o le vaalele. Le ala wana tu si le lei mai ai company vaalele ne na mele vaalele. E matua le ai ma se si la fie e le company lo ia lea e le lo ia lea o se mea tau vaalele. Ia wa ova i runga lea ta mai wa puna i laro pe il koko Samoa wa puna. O le mea ata noa, o le mea moni ai a tato tal noa le mele sava vari tu la fono. O le mele wei li tato atu nuu i te whai ngā malu. O tato le sava vari tu la fono. O tato sava vari de pepelo. O le mea tonu ana whawhai ngō fie fole au whaafonga ta māma tina mātua. E tau mai loa whaapunga le whai mai o sava vari tu la fono. E le sesi lungo tu la fono. Ia ali liu man mai te mine. E le sesi lungo ato pepelo. Longo winga. Awane e sili atu sesi le pepelo. O le pepelo. O le mena lo wei tata manu te mine. Ia o wheni ni mea le wei sau no whea ta noa le tusi dea whaasea lea se tasio ainga mai i New Zealand. O lea nau o tusi whaasea. Ia vai la o en makau kia. E le se me lungo le pepelo. Nongo winga. La e ka mawhaia ka ngaka nge au se me awa nge se me lungo le pepelo. Wa le tūlanga na wha mai. O le rule of law. Ia an meda wei tato. O le rule of lies. Longo vinga. Le tu la fono la dia. E le se si longo vinga. Ta tau lava le tunu. Ona fa sa o le vinga. Sava vali le tu la fono. Longo vinga la. A fai wa suspend ia mai ava vaskota. Ia la me wali. O ka kaulo le official so se ke lo ia. Ia o ka finga ka ai fala o le foi lo ia.
Ma le lo ia le mo sila fia le tunu. O le lo ia le nena whaia le whātautonga i laro le whara ia. Awana nei whapea tātou te whangau le malie. Na ngō fufuanga ma maua le tua. Whamai o ana o tātou wala ele o ala ia le tua. O tātou manatu fu ina le. Ai le no pole a wala nina mai le tua i le whamsinonga le a fia me. Sei a mai la wale te mai ta i le lumo le tunu. Ai sei baba ai le tunu. Ai koe ka kala mai le rule of lies. Mai le e tilo i le mele. Ia vai. O ina i le mawhawhau ina se si e tusi mai e se a inga mai New Zealand. E winga le lato se leni te le waru ni te mai tai. Ane ana vai sau i o lea fo i le anta to mawhawhau. E te tauna whaia loia sili le tunu wa le loia sili le tunu. E te tauna whaia keisa sia. A mele wa tupu nei. Nonga winga na o sili lona ve ese le upule loia sili le tunu. A ve ese le upule loia sili. Nanga iei loia sili atu loia sili le tunu. Wale makau kia mo mea e oso pā. Ia wale hao ngāra kako loia sili. A kua sisiku. Pe a kua sisiku wha a whai ngō fie ma whai ngō fie. E sili aku le maramalama o prenta ngai loia sili. Pe a kua sisiku. O ia lea. Nga whaia whakau konga le sori wha a vai. Soli kula fonga. Longa winga, o prenta foi lenga solia fa vai, a lea kungu, ma soli. O ia kongwa lea, e ka kaunga haru, kaunga malala. Lenga le fa vai lea kungu. Ia le whi lawa sawi, ia le nau fa kongu mai le keisi, a o atu la su tolu, e le tau nuu mai mea ia, wa levanga kolo fam singonga. Lea nana whai tato maru tai, se me o kupu me a whea me, kanu a veakia me, ma pale mi o Samoa. Nei ma se mea. Ka ilo pe ese me se kasi e ke loa nga whaia fia me e wha amalia e lea kungu. E le ai ma se mea. Lea nau kako wa ai ma mole mana papala le o tupu ma te mine. Le ala furi nga tati a lofa i le fionga te sili atu le epa. Ta ma whaisi nei ta ma. Woi loa na ngā venga pena e sau noa ta noa. Nua suma tōtau sanga o a vea ma pale mia o Samoa. Ia ese me o tupu. Lea na tua ia i nei tua inga te tele lava na whai. Ai le ai ma se mea o wha maonia. Ia le leo ngana mai le susunga ia la audi. Le alo whatu lo leo le fionga te sili. Sau no. O mai ma le e whakasa le i. Sau mo o tauia. Ai o maka kai anga o mai whaatasi. Ana e whiu ia tu le epa whaakari. Ioi. Whiu e whaakari. A o ngana ia ngana mai tangata nei le whaaleanga ina. E ngalo ia rātou. O lato whaaleanga ina o tu le epa. O le whalenga ina o whina o le matango fia o Samoa na whaia le tua. Le ana me lawa tupu nei. Tātou umai le e o whamai e kuule avangoa le whasa. Kuule avangoa. Se o aunganga o ke atanoa. Kuule avangoa. O ia ku o kwa he rua halu ka kui lalo se ori a kuua. Le ai. O le sā e whauwha akasia le tunu. Ioi. Wa a ngoko le sā le tunu. E ngoko umaka ko atanoa. E ngoko umaka ko. E le ngoko ngā fia me male lako vang whawhai. E ngoko matangata. Le ala ne nā le batu i whautuanga. O le saluse ne leo le mea nei a tatanoa. O le mai e whako ese le kungu. Ma koe fōi le kungu, koe whai whilinga. Koe whai pāloka le kungu. Wa a koe whai pāloka le kungu. Pauanga la wala e wha o le whaavai. Ma koe sa o le savalinga kama whainga le kungu. E le sesi e le fia lango i le whainga malo o kura imba. E le sesi. E fia lango o matangata, ar wha lave. E le whainga o lango se whainga malo e solia wha avai to e soli tu la fono. Kei le fia lango o kangaka. Ai pe lei ai le pālea atanoa, o le pālea o le soli wha avai, soli tu la fono. O le, o mai ata tole ngona, te kako ua whai kako malo. E kake o le lango le soli wha avai, soli tu la fono. E tasi ia le mele whai loa mai ai, to e fo i tua whainga pālota. Ona sa o le whaavai o Samoa. Sa o le whamsino sili, sa o le malea o le malo. Wai o whilea o le malo. Le ilo pole ane me la whai. Ioi, umatua le ilo le al malo pole ane me la whai. Wa akanga koe whaile mele i, e sa o ku ia se i, aisia, o ngā whaavai. O le whaavai a tatanoa, e malepe lo se vai ngā whaavai, e fiu e whaasao. Ai kasi ana wala e whaasao e whaavai, o le koe fo'i kua e whai ngā pāloka. E ka kaulo ia fia me, ma le lo ia leo ia prenda. O ngā mai e whako ese le kungu. Ioi,
i le soli whaavai nenga whaira re whare i. Le wa wha maungia mai lunga, i whamsingonga maua lunga Samoa, e soli whaavai, to e soli kula fongo. Ka ko ki leo fi ngau wha makawhela a te tanoa, le ka ko fi ngau I mea waaia, mea wa waaia I maka, mea wha longo I ka ringa, o mea longo ngofo wha akasi, o le whainga manore ngei, e soli whaavai, soli kula fongo, paule wala koe sa o le melea, koe foi kua whainga paroka. O ngā ki lia mai leo mea uma. Whamano lua ko le kupe wa alo ngai ka ngaka ma ngai a inga. Aia ka ko whaiti mo le ame tonu, koe foi kua whainga paroka, o ai ale vaenga e ku lai mai whiwhilinga le tunu, o le vaenga ngā kofi mai le tua. Mai le simple, pai whai ngau fia lau wala, le tato te whi ngau iei, koe foi kua, pasau. Wai e lema whainga lango inga le moto sa movi inga le tua, se whainga malo, soli whaavai, soli tula whai, o i whai whiau, wa whika mai a kia, ioi, mo la unga mai a kia o whawinga ia, ana wa wakua ila whianga pa ia le kua ngai kai au, o whai whiau ia nga la unga Yesu ia o kou. La unga Yesu o kou whai whiau, ioi, e kilo whinga ma vali kunga mau, e singa mai whawhau ko kou e kumu I ponga iwi. Mea ngā re kupu ngai, a le koe whasa or whawai, e le aia ma se me sao. Ia, o le whasa onga whawai ata noa, koe fōi kua whai pāloka. Daso stu tolu, e ka kau ia whia me, o ngā whako ese le kungu. I whapea mai loa le, loa whianga lea o le malo, o ke kari kongu, koe fōi loe koe whai pāloka. A koe fōi kua, e ima sese koe pisa. O loe pāloka, po aire whainga malo. Ia manguia I lo sa mo, pio le kananga ata noa. Mani, rapati, mana I sa mronga tole po I le patau pule I le ko taia, wa tatu te tari tonu mai le paenga lea. E ka ko ki kari kong, koe fo I tatu tunu e a po e toi whainga whiwhiringa lau tele o le tatu tunu. O pea lava, o ai lava le vanga whai tula I mai whaatau teia le tunu. Ia o le sa o nama le tonu e tatau na ia. Ia pe o le lau saunanga le nato le ko le nei tai au matango pie ma manai o le mea tonu ale na o te savali e fo ia mo ulango ina. Ia le tūlanga le na a mata mai lava I le ao le malo. I lana whaatonunga o le whaato e senga mai tamatai pāle mia. Ia ona tatu toeanga I rore le me wale pantatauna whai. E waere e whai atua le vaenga le nei po I le o le tatu walu ai pia I le me le o lo iai. Ia ai le o iai ia ma se mana ia. E le o iai po I se tūlanga ua whapea mai o le ka koa kungu. E alua la le tūlanga le tatu pe vai a ia whapea. A le alu teimi ma le tausanga o lono winga. E umai fo, e le a ia sa vaenga le leo le tātou tunu. Ia ole a tūla I mai ia. Ia e tātou tālo si ea I le lofa mareanga le leo le tū. Taulu ia ona tafa leo se pinangalo I tai o le tātou tunu. Whai le mea sao, whai le mea tonu. Ina ia tātou toi fo I le whainga pānota o le a wale le nai fo iai, whapita uli le nei lea. Le tātou te iai. Ko ia lau pionga tole poma lau sunga anu. Malo, ia, tan wai a tatanoa, tu iti tu ua e nu le tātou maftanga. Ia, pele sa lo tātou nu. Mi tātou tala fōu, ia tātou wha vai whaatasi le mo le fionga le tamaitai on mota. Le pe fōringa mai. Ia, pe e whisi simtau pu vai, fua malawa le tamaitai on mota. Ia wa o e pule tona mota tu sape o te tato fonga feta la I o le mota o le sunga ia inu ioi o le ala no vai na nafi o le whaaro alo tele o le tamaitai o mota le fionga le taitai si le tu uai le mota ai anu ale fono nafi o nei la o le ai le taitai si lo ngo ka ua lo ngo vinga e ke valore tamaitai o mota o ki a kone ne yaso ia e si simtau po le fa mai nu pe si simtau po le lava ten ia dei wa mai atu ko nai mtau po nei tai au ia ai apa pe o le finangalo na ia o le tato wanga I lo I tato talapo le ko tai au po
ai tatele atu dai tala fau ata tanoa singa pa popo ne mele ana nafi le na mata tanoa mele fionga te sit ole matua i ta ua tele o tule epa ile taimi nei ta ua tele ala fionga te sili le taimi nei mo sho tatu atunu e monia e toa tele ia tangata popoto tangata ta mamai o tio tatu atunu al fala blave e deo i to tonu i meio fainga policy po partia le atunu e fa foia i le atunu o le mele le tupu mai nei tu sa pi fo dinga mai matua pa uma walalo asa mo le ba mai sia tu motu ana nafi la no ngofo lema eno laisi le matanonga ma le fionga te sile nafi o wa matua mala malama ya tano o pa uma walalo asa mo ile ba matunu o le tu motu le ngata le atu nu o le tu motu ai o atu nu te tele la langi pe wa pa uma ya sa mo mai lunga pa mai lalo i mea tau whainga malo le lei ma whainga malo pūlenga le lei le tūnanga le wai te mine ona nafi lena o whanongo o whapele fionga le te siri o le atusi o le le atusi o le komiti lea le wa aia le apina le mombeo le mele o le awhinu whake makalasi o lea wo o iai ono lea hau sulu le neita mai e sa ili awala e awa nei pa utele lalo sa moa o le mena le nei te taun tatou malama mai tatou uma le fai mani matu vasenga mana mia le anga popongi tatou tole foa ia pau na le awala tatou te whaatasi ma le fionga te silia tole epa masui o le HRPP e le ngase lea e le se ngase ni vai anga whai o le ngase o le atunu e le tau whiasili ngia ngaluwenga na whaia tole epa luas fu martotau sanga o se teimi umi se teimi umi e na tu lai ana nafi na mtua o la ngona ina le o whawhetai le tua mana ua lafa te sili i le tu langa na iailo na tangata ioe nei o na whea tu isio na siona loma tua ma neia nei meo tato iai e mo lua tata meiti o whana nau ni neia tunu ma neia ai na tusi mai a Samoa na toe fo i ale fionga le te sili Samoa ai sea e le o ai lana tama ainga wa maua e ai le lofa ia Samoa le la vota to ai nei le temi lua se fulu tolu tau sanga ai ai tala tangata e fai atu le epa ma son ta lafo le fionga te sili o ma le temi nei e tu sa le leia mena tupu vai temi Yesu ata tanoa tu sa le leia lava i tala tangata na fai le tato li faoli si fai e tuala o tala ia tu vai ti lauano ai le fasulua le uru le pa faka tu vai ti lauano alwe fai sau me aonga alwe tatalo ile atua mo le malo Samoa e we ki fa vale ai vale wa ko inga kere am ko ai vale kere ma au fa matala ngai fai mai ma tele o fa le anga ina se fai nga malo mamawa ma le fionga tapa au fa sina ma no tangata ona fa le anga se fai nga malo ia fai aku fai nga malo pi o ai ko fai mai o le mate fa le anga le ai o le ai fa matala le pi o ma le pepelo so di fa vai ma so di tu la fono e fa pe na fo i oe wa kumu oe le sitama pito sini na pi o so di fa vai ma so di tu la fono io le mele asuru akulono uru le pa fa ka ia vai la o ia ata non me tupu ia le mele le tupu e o tangata matutua ua faaseseina tu vai ti la wano so se la fanga ia ade suru lo uru le merenga ia o te whaaloalo tele i suafa o ainga a tatanoa ale winga ngai le mafau mai fo i lunga po kalame i la ususunga ia wale le ia fai perko misa se ka whao mai a whamtananga mtau ole mele ia oi fo i oe kau kalama ia ainu ia ole mele le pedal sunga le tama ia tu vai ti tu lau a tama ole mele le watupu nei wa fase se ina yo i tangata matutua waiva ai le makau kia o le tau fase se le fai ala uti ma le pelo le fai ala uti ma mele wa le la wa fia tangata tatanoa le la nga matana bebese i fua tangata le votato wo o foi i fanga ia na fa mamlama foi la fionga ia tu le epa la so nafi tatia la me so te tala noa lava
i le tamao ainga na mau e tula epa masiona whaletua masira whanau. A lean mela wa whai nei, e lua se furu tolu tausanga o whawhanga e tula epa nei tangata tu loua. E ofo ia ku vai ki, oe nei ngor kamaro? Ku vai ki mare. Se ia ni. E ofo ia ku oe ta mātu vai ki. Sa whawhanga o e tula epa i le lua se furu matolu tausanga. Sa whawhanga e tula epa, se fulu ono tausanga a vea tula epa. E sa oi la instala, tu vai ti mare maunki. Oi, se no ku vai ki ore ngon makwai, nga whamole e nu. Tu loa ku vai ki ia. O le mea lai whai atu ai e nanga lesa o ainu. O mea whapene, wa se se ai tangata mātutu. E se mele nei nal whaalonga mai ainga ku vai ki, wa laua tu lunga e pokala me le valea. Asia, o le mafuanga lea, o le whaavai wa malepe. Kua vai ki le sila le lofa malanga leo le tue e tātou. E mātou lava e fia lango le mālo. Ai mātou te le fia lango ina se mālo. Soli whaavai, soli tulafono, ili mtau sila tu spaia o le whainga mālo anga sala. Kua vai ki, ai fia lango le anga sala, ia. O loa ngā saulokonga, o loa ai a kakaunga, ai le ke le fosia le maoko sa movi inga le tua maanga paanga. E lango ni ang salamato te fefefe la mea tono le tua. Pe o le whasa onga na tanoa, le mata te watu le mea e file e mua i Samoa, to e foi e whaiwhai ngā pālota. A to e foi e whaiwhai ngā pālota. O ai a le vaenga e tutu mai, whaatau tō i tu tonu o le whalefono o le atunu. Ai leo lalo se whale ie. O le whale ia le se whale fongo le tunu whamole mole. Le mena nā e le whape nā ai o na musu ina mātou e ke. Awe le lei ia le mamalu le tunu wa lango ina i to tono o le whale fono le tunu. Ai le o lalo le whale ia. Ioe. Ano? Ia, pio le tūlanga nā e wheatu whaisiko ingo kuwaiki. Kuwaiki, ia. Lawa ngasa konga. Aru e lango le whainga marong sara. A moto sa movi inga le tua, ko e fo i kua, o nga whukama whai leo lenga lango se whainga maro e kulai mai. Ia, pero tali atu noa e manuia tato talafo. Ia, ule lei. Ia, tai lava, tai hoi mo pinangaro whaali o ni po, tai au mal por kalami. Ia, ole a tato anga i loi talafo, ia, mo le nei po, ia so tofi. O tato talafo i le nei tai au, e au minatu lea i le lango mai pea, alle compagnia le Native Events Harrods, ma le Town Area Services, o vai tele masane ufi le suma po ia tu le epa, ma le tua ia kethi whaulu toi, pai ona maua i la ua i le fitu ono fitu lima, ia i so se mana ongo lo yeilo tu a inga i whalawe lawe i tamo nei wha so taitu le epa ma kethi whaulu toi i le fitu ono fitu lima. Whaftai e tupoi i le kuma ia miti ebod, ia maonalo i melepone i au satalia mo le soani, ia o le ngata i lea o le tina ia Paula Banks, ia ma sina lei Burton i Christchurch i New Zealand, ia mo le soani mai foi, ia i le tato por kalame pe o nei ai tuanai. O tarapou o le nei tai au. Ua whaamatau ina nei le loia atu i le epa, malala i le pule, Dr. Rodney Harrison, le tamaitai loia si nia Samoa, e fionga tau le papa Brenda Heda la tu, o le ofisa loia ale la tu lawyers. A o atu i le aso se putolu le masini nei o mati, le ua tolo po i ina iai le whaamasinonga mawalunga, le ilo ina o le mataupu, a le sa vea mua ma le loia sili sa vale noa Maleifua Tem. E le tu ina umatu e le whaamasinonga pepa o le mataupu e ilo ina o le a paialosa na talo sanga i le sosa iete a loia a Samoa, talo sanga iloa e whaaleao ngaina i a tusi loia o le fionga i a tau le papa Brenda Heather la tu a lea tamaitai mama whai ai ma le mawhai ai o na toe a tulai o se loia i whaamasinonga a Samoa. O le mta au pe o na sauno le loia a Maleifua Tem Annandale, Dr. Harrison, ona ua umi tele o tolo le loilonga o le mata au
o lo su ai ma River Beach and Annandale ia le fionga I le palemia ia me Naomi Mataafa e se tino I tupe ono se lau lima se pulua pe ma fua I le whamano lo le tu mawino ia I le masina o me o le tausanga I lua pe lua tasi sa tau mapai malo tilava ma River malana lo ia sa ili ava noa ina ia ponga ina I loa ia le mataa pupeta ai sa no pel to mai tai lo ia so le papa Brenda Heather la tu o lo malanga I fafo fia me I ona tute fa le malo ma tolo ai pea le poponga ina o le mataa upu o le wala wina pai o le nei mataa upu I le vai aso nei na tolo po ai lea I le aso se fulu tolu o mati ma fai ai loa le fa mataa ua Dr. Rodney Harrison e le talo sanga na te faia e fa amalo lo ai tau le papa mai le asosi o lo ia Samoa. O lo tēna nei e le fionga ia Wui Clarence Nelson o le whamasinonga mawaluma sa talo sanga a le itua leo e to e tolo ia I itua le whonga ina loa o le matau pulea o lo o mōli ai Paulo Malele po king fai popo ma le maisione I mōlianga na tau pule matara le lei paunga e nofo I Ausitalia e whao o le oti I le sa vea mua ma pale mia o Samoa e susunga ia tu le epa sa ile le malia le ngoi o le talo sanga leo e to e tu I tua le whangaina o le pataupu ai se Italia le toi whako I mai o tala le paunga I Samoa nei mai Ausitalia e whai whaatasi o la tō whamasinonga ma king whai popo ma le maisione ina ua te ena le fionga ia Wui Clarence Nelson ia le talo sanga na ia na tau no loa o le atu pulu mantonu le masina le nei o mati o le a whaatau nu ai loa le whilo I longa o le mata upu o au kuso le tau sanga I lua pe se pulu iwa na mōli ai Paulo Mandele le maisione matara le paunga I le tau pulenga e whao ia le oti atu le epa ma lātou te ena ia tua inga o le masina o ke topa o le lava tausanga na mōli ai tau alai le doa I le tau pulenga lava lea e tasi masa ia I o ina o na mōlianga ma o lo turi na nei lona whaasalanga whaapale pui I le mata upu lava le nei. E se seisi fo I mata upu e a fiai te mai tai lo ie a tau la papa Brenda Heather la tu o le la tu lawyers o le mata upu le nei na whai ai se whaasea se tasi o te mali I Samoa e alala I atunu I whafo o le ua atoa le valu tau sanga I le I mai alava le whaangai uia o pepa o le panua ma ua fiu I beli ma vidi mai le telefoni mo le afionga ia tau le papa mai whafo ai le tawia e tau le papa lana telefoni I Samoa nei mai o I lava ina suia I loa ia lana lo ia na whaalia foi e lea tamari e o mai lava I le taimi o lana tusi e le lua pe maletasi lua tasi na tele I maua lava pepa o lona panua male a wana ta vale na wha popo foi o ia o lo manam lama foi o ia I le afianga o tau le papa isi mata upu I whainga pānota Samoa lea sa afiai ai o lana mata upu o le lua ape se fulfa lea ma ua levo na tatau ona po ia ua suia nei e le lo ia a lea tamaitai Samoa nei e na tatau a veina ia na mata upu mai Samoa nei. Tala whai o le tai au mai le awhainga e whaafe fitu se lau waru lima tangata pālotan vestala e pālotan mun whainga pālotala I titi a vai maunga tolu I le vai aso na tenei e na o le lua afe fitu se lau tolu fitu o le lima fitu te sima le lua pasene na whaatino la lātou pālota a o le isi lua afe whaspu pātangata pālota e le I whaia lātou pālota o I lātou uma a lava ia e le whaia lātou pānota o whaalia mai o le a ave iei se whaasalanga tupe se lau tāla a le tangata o le whaia lana e kisi le whainga pānota o le aso whaile whao maungia mai o komsina o whainga pānota le fionga tuia pelolo John Stanley o le whaasalanga e se lau tāla pe a le whaia lau pānota
ma i lalo le tula kono pai ngā pānota e whaasara le tangata pānota e le paia lana pānota na whaopopo fo i tuia ke lolo o le sa i via i poi o mafuanga na le pānota i lea tangata a wā e ei nisi na malanga i atunu i whafo ai are ai se mafuanga ta tau na e le pānota ai o le a whaasara o e le tula kono. O nisi na o tātou tala ia o mwhai fo na tū pātasi e le nei vaenga o le tai au ia aloka mai le tua ma sosali mai o whanga umalawa le tātou o tino ia o tātou ia i nei aso ma le whanga solo ngātu i le whaai unga o le vai aso lo tātou savalia nea e whaakai tere rawa le whaafonga mai to le fo. Ano, tai laua fionga le ata noa te sa mo tātou telefone nei tai au. Longo whaatutuila le mamadwa le atunu au e sau noa a wāmea tupu le atupu tau tupu mai Samoa. Ia vi ia le atua i le wha fua le vapea ma o lo soifua ma lolo ina ano fionga le ata noa. Ia anga le atua ia sanga maua pea ma losi mai ate oe mai le atua mo oe. Ia tātou te mafutai, ia tanoa, ia tanuai, ono o taimi wawabe, lea o le au tuua, le tātou mafutanga, ia e se taimi whairua tāra wha uma ma le fionga ia tole fua, ai mo nei taimi manuia tele, ia whai ungo nei vai aso, mo na fufuanga lofa tele atu fo, i mo le whaitua, ma le a inga li, ia e whai soifua, ia a tanoa. Ia, whataila vai nu, kai fo i mo wha manuianga, ia whapena fo, ia lau sunga ia manuia foi fuafuanga ia o le nei aso ia anga ia tuai le whai ungo le vai aso ia ona tātou toi wheloa i foi le i le piafi o le aso sa pea vatu i le soifua ma le ola e manuia teleina fuafuanga o le nei aso pa soifua i. Soifua ia. Luas fun mal tolu minute ua te ai nei le itu la i vai sini au se tālia ia o le tātou pokalame na mo nei aso mo le whaaftaitele ma lo le atunu i lungo apio fōringa whaapea fō le tātou YouTube. Ia o si tina lea ia lusi o tineru ia o lea se ito e tangtanga i foto lea foa i le lusi ia pe ai se aua e le mawai le tato Facebook ia lusi i lea wafa maulalo lo suafa ia o lea lava i ola le tato Facebook ia isi taimi e poloka se ai o tau ai whaafetai i le wha iloa mai ia ai manuia telefoni pina lea enu ai e tangata wa fiwe su e ia le ia e fai loa mai na e tu alefa no iai malo faftai ia ai o le whaamitalanga na mo le Maleifua o le atunu e ono whaafonga mai le ai e matua mamao lava a le fionga tapa au whaasina ia tole e foa whaapea foi ai nuu ma ata noa i le mea tau whaleanga matua mamao a isini ni mea tau whaleanga ma le tūlanga lea mātou te whaia o lea mātou te tāla ia le tāla sao mea moni o mea o lai tupu mai Samoa. E lea ilani le tio o la tau whaleo ina mea ia le angai au vaenga la. A le whailoa atu le maota Samoa vi ingo le atua. E le popole le vaenga la e lea ia se popole iai. Na o le atua soifua lava e popole iai tangata. E iai la tangata e oso mai lunga ia le mawhau ma le minga o mai. Ia o ai fo i o tau te. Sanga le mawhau mai iai. Ia maa ua e mai se lava lau sunga. Vai ele o mawang angel, ele o matoni angel, ai fa malulu le mamalo le atunu, a fai fo i wale tau tamali ia se tala le fionga tapa fa sina e mai se lava lo tangata, mo fo le ata no te sa fale o le atu to fina ngalo malo losi ai pele o nanga nei, la tau tar sanga mal tau tapo inga, ia e mawai pele fia tau tua. Ia e am fua i whaleanga lea malepe ai ma ua i lungo apio fōringa. Ia ana o nisi wa leva na give up. A o ma ua i keke le ma fatu ma te tau ai le suafa o le atua soifua. Le mea moni ma le wha maoni o lo tupu. Pule tangata ia pe fia talitonu mai pe le fia talitonu mai. Le anga e tauwi a tātou taito atasi e le atua. Ia wha mangalo ai nu sa tau wha mai wa le tauta maali i fo i se tala. Ia i le atua pe ato wanga le mai moa. Ai whamanuia le atua ne aso tata toi wheiloa i tato pokalame le. I le astofi le asfaltona i le tai au. Ia le amisi atu fo i o tau.
ia ai whaasoifua ia whaanua ke aula whaatai pesa fo ia tafa fo lima le uso ia tris vai ia uma Joshua my best Joshua leau ia maoto uma lava whaasoifua ia Samoa lo watunu pele mai ne maota Samoa vi ingo le atua isini au Setalia. Satania tu